Фарном бадзурӕд нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ. Хорз ном зӕгъынц, адӕймагмӕ иу бон не рцӕуы. Хорздзинад бӕрзонд хохы хуызӕн у. Адӕймаг ӕм царды тӕссаг фӕндӕгтыл йӕ сабибонтӕй йӕ зӕронды бонтӕм фӕцӕуы, уӕддӕр ын йӕ цъупмӕ схизын бирӕты къухы нӕ бафты. Рахизфарсы районы кӕмӕфӕнды дӕр Даураты Дамиры ном сдзур ӕмӕ дзы хион дӕр ӕмӕ ӕцӕгӕлон дӕр зӕгъдзысты, уый хорз адӕймаг у, хорз ӕмгар. Зындгонд журналист ӕмӕ курдиатджын фыссӕджы тыххӕй мыхуыры цы хъӕздыг ӕрмӕг уыд, уый ӕрӕмбырд кодта Дамирӕн йӕ бинойнаг Хъариаты Даураты Фатимӕ. Рауагъта йӕ хицӕн чиныгӕй, чиныг схуыдта «Гуыргӕдӕтты зӕлланг». Арӕзт у цалдӕр хайӕ, ӕмӕ уыцы чиныджы хӕйттӕй цалдӕрыл мах дӕр афӕлгӕсдзыстӕм нӕ абоны равдысты. Поэт, фыссӕг, прозаик, журналист, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисы уӕнг, Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы уӕнг Дауыраты Дамир райгуырд Хуымӕллӕджы. Хуымӕллӕджы астӕуккаг скъола каст куы фӕци, уӕд бацыд педагогон училищемӕ. Ӕфсадӕй куы ссыд, уӕд та Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институтмӕ, фӕлӕ йӕ ахуыр ӕрдӕгыл ныууагъта. Йӕ мад уыд уӕззау рынчын ӕмӕ уымӕ хъуыд кӕсын. Уый фӕстӕ ма уыдысты Ростовы уӕлдӕр партион скъолайы журналистикӕйы факультет, Мӕскуыйы Горькийы номыл литературон институт, куыста фӕскомцӕдисы райкомы секретарӕй, Рахизфарсы райкомы дыккаг секретарӕй, районы газеты сӕйраг редакторӕй, Беслӕны горӕты бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Кӕмдӕриддӕр куыста Дамир, уым алы ран дӕр йӕ фӕстӕ ныууагъта фарны фӕд. Абон фылдӕр Дамиры зонынц куыд курдиатджын фыссӕг. Мыхуыры йын рацыд 15 чиныджы. Уыдонимӕ сӕрдыгон фӕткъуытӕ, удыбӕстӕ, чи фембӕлд ирӕттӕй Сталинимӕ, уыцы гыццыл стыр лӕг Хъулаты Хъуыбады, ирон портрет Мӕйыл, Бухары сыгъзӕрин кувӕндон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Аивадон литературӕ бирӕ чи уарзы, уыдон Дамиры уацмыстӕн стыр аргъ кӕнынц. Дамир, де сфӕлдыстадӕн дын стыр аргъ чи кӕны, уыдонимӕ стӕм мах дӕр. Паддзахадон телерадиокомпани «Алани» кусджытӕ. Фысджытӕн арӕхдӕр се сфӕлдыстадон фӕндаг райдайы ӕмдзӕвгӕтӕй. Дӕуӕн та? Мӕнӕн дӕр афтӕ райдыдта. Ӕз Хуымӕллӕджы скъолайы ахуыр кодтон, ӕмӕ стӕм къласы мӕ ахуыргӕнӕг уыдис Галазты Ӕхсарбег. Ӕмӕ нӕм литературон къорд скодта ӕмӕ нӕ ахуыр кодта ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыны техникӕйыл, ямб, хорей, дактил. Стӕй та ноджы загъта рифмӕтыл ахуыр кӕнут, зӕгъгӕ, ӕмӕ рифмӕтӕй хъазыдыстӕм. Стӕй ну иу хатт афтӕ зӕгъы, мӕнӕ, дам, стӕм март ӕрбахӕццӕ кӕны, мӕ, дам, ма уӕ мадӕлтыл ӕмдзӕвгӕ ныффыссут, уӕ ныййарджытыл. Мӕ, дам, кӕй хуыздӕр ӕмдзӕвгӕ рауайа, хёй, дам, нӕ бакӕсдзӕни скъолайы, ӕппӕт скъолайы ӕмбырды. Емӕ ме мдзӕвгӕ се ппӕтӕй хуыздӕр рауадис, зӕй бакастӕн. Ӕмӕ мын Хсарбег уӕм ӕппӕт скъолайы хсӕн чиныг радта, Къостайы чиныг мӕ йыл ныффыста. Йӕ мады афтӕ бирӕ чи уарзы, уымӕн ӕвзӕр адӕймагӕй тас нӕу. Емӕ иууылдӕр уӕд мӕм ӕркастысты мӕ уӕд фӕцалх дӕн, уый мӕ сразӕнгард кодта. Ӕмӕ уый фӕстӕ ӕндӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр райдыдтон. Октябрь революцийыл, партийыл, мӕнӕ куыд куыд рӕстӕг куыд афтӕ. Дамир, ӕмӕ хёсӕмдзӕвгӕ дӕ зӕрдыл дарыс ӕнӕмӕнг, нӕ? Мады тыххӕй ӕмдзӕвгӕ. Уый кӕд ӕмӕ кӕд уыдыстӕм къласы, се ппӕт нӕ дарын, дзургӕ дӕр нӕ ракӕнын, фӕлӕ се ппӕт мӕ зӕрдыл нӕ дарын. Ӕнӕуи зонын, куыд нӕ зонын. Мӕнӕ нӕй, махӕн дӕр абон мӕн равдысты бакӕс. Ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ иу цалдӕр дӕр бакӕсдзӕн, кӕд хъӕуӕд, фӕлӕ ӕппӕт разӕй ме мдзӕвгӕтӕй фылдӕр се ппӕты кӕцӕй уарзын, фӕлӕ дзы фылдӕр уарзын гӕды бӕлӕстӕ, зӕгъгӕ. Ӕриу поезды искуыдӕм куы фӕцӕйцыдтӕн Ирыстонӕй дардмӕ, уӕд нӕ Хуымӕллӕджы мӕ цӕхӕрадон хъӕугӕрон ис. Мӕн ӕм стыр гӕды бӕлӕстӕ уыдис. Мӕ поезды рудзгуытӕй кастӕн, уыцы бӕлӕстӕ мӕ цыма фӕндараст кодтой, афтӕ-иу мӕм кастис. Ӕмӕ уӕд ахӕм ӕмдзӕвгӕ поезды ныффыстон. Хӕлӕг кӕнын гӕды бӕлӕстӕм. Сӕ сӕрыстырдзинад сын уарзын. Уынынц сӕ алывӕрсты дардмӕ, ӕдзух стӕхын ӕввонг арвмӕ, йӕ цъӕхын хӕхты суарау нуазынц. Куы уа цыфӕнды хъызт, уӕддӕр сӕ цуры тута балбӕлӕстау нӕ ныккукатӕ вӕййынц, нӕу сӕм нымады дымгӕйы цъӕлхъӕр. Ӕмбӕхстӕй баззайы сӕ хъӕрзын, нӕ кӕнынц мисхал дӕр сӕхимӕт, фӕлтау нӕ Иры сӕрмӕ мигътӕ сӕ уӕздан ӕнгуылдзтӕй фӕмӕрзынц. Ӕз бузныг дӕн гӕдыбӕлӕстӕй. Мӕнӕ мыл фембӕлдтӕ куы вӕййы, чиныгкӕсджытимӕ фембӕлдтӕ, уӕд ма арӕх бакӕсын мӕнӕ иу ӕмдзӕвгӕ. Ходы Камалимӕ иумӕ ахуыр кодтам, иумӕ цардыстӕм, иумӕ куыстам. Йӕ мад Уӕлгачи йын бирӕ цӕхх ӕмӕ кӕрдзын бахӕрын кодта. Ӕмӕ иу заманӕй Камал горӕтмӕ раласта цӕрынмӕ. Иунӕгӕй баззади мад. Мӕ иу зарӕх бабӕрӕг кодтон, мӕ иу хатт куы бабӕрӕг кодтон, та мын йӕ хъӕстӕ фӕкодта горӕты там тыхсгӕ кӕнын, зӕгъгӕ. Мӕ фӕстӕмӕ нӕхимӕ куы аздӕхтӕн, уӕд автобусы цалынмӕ горӕтӕй Хуымӕллӕгмӕ цыдтӕн, мӕн ацы ӕмдзӕвгӕ ныффыстон. Уӕйына, ӕвӕццӕгӕн, дӕ карӕнтӕ иууылдӕр сывӕллонау ӕууӕндаг, скъӕйныхтӕм дӕ кӕстӕр фырты суӕндаг, дард хъӕуӕй дӕ горӕтмӕ фӕласта. Ратыхсыс дзы трамвайты хъӕрмӕ, нахсы дӕу ӕмбисӕфсӕ хуыссӕг, амӕлхӕнгӕ алцыдӕр хуыссы, маст бӕгӕны нурытӕ ӕхсыр, ӕмӕ хсайы хъӕубӕстӕм дӕ зӕрдӕ, уым афонмӕ стъалыджын изӕртӕ, устытӕ суадон ӕхсынц, ног мӕнӕуӕй бӕгӕныйӕн задаг, мысынц дӕ, дистӕ дыл кӕнынц, цӕмӕн ӕй хъуыд горӕтаг уӕладзыг, цы сыррай зӕрондырдӕм на. Куы дӕ фенын, хатгай-иу куы бауайын, радзурыс мын алы хатт дӕ фын, цыма дӕ сӕумӕкъуырццӕй хуры тын быдыртӕм йӕ фӕдыл хуыдта, фӕлӕ дӕ хъулон-мулон трамвай дӕ кӕстӕр фырт фӕстейы сырдта, сырдта, сырдта. Мӕнӕ йӕхицӕн куы бакӕсы, уӕд мӕгуыр фӕкуыдта. Стӕй куы бакӕсын, мӕ устӕ куы вӕййынц, уӕд ӕй Се нкъарӕнты сын раргом кӕныс. Уый йӕхӕдӕг хъӕу чи уарзы, горӕты чи тыхсы, уыдонӕй хорз ӕмбарынц. Дамир, гъер иуӕй-иу фысджытӕ арӕх хъаст кӕнынц, нӕ чингуытӕ нын нӕ кӕсынц, дуканиты сӕ не лхӕнынц, зӕгъгӕ, кӕмӕн фыссӕм, уый бӕрӕг нӕй. Тер, ты та цы хъуыды кӕныс уый тыххӕй? Чи зоны, раст сты, фӕлӕ ӕз никуы рахъаст кодтон. Афтӕ ма зӕгъ, Альбинӕ, мӕнӕ йӕхицӕй фӕлмӕн кӕсынц. Ӕз ӕй зонын, Ермана Джанайты уынджы горӕты чингуыты дуканимӕ ӕз дӕр уырдӕм аргъы бацӕуын, ӕмӕ ирон хайад кӕм и, уым чингуытӕ дӕр рӕнхъӕй лӕууынц, ӕмӕ сӕм бакӕсыс, ӕмӕ ӕлхӕнынц ӕви не лхӕнынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы ран бирӕ адӕм нӕ вӕййы, фӕлӕ дзы дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы вӕййы. Ӕрӕджы мын иу радзырдта, дӕ чиныг, дам, дын балхӕдтон Оздукани, мӕ, дам, цыдтӕн Ставд-Дуртӕм, ӕмӕ ды Налцыччы автобусы сбадтис. Мӕ, дам, дӕ чиныгыл афтӕ кӕсын райдыдтон, мӕ, дам, Ставд-Дурты зӕгъын ферох ис шофырӕн, мӕн ацы ран баурон, зӕгъгӕ, мӕ, дам, Ставд-Дурты Налцыччы балӕууын кодта. Ну, ӕрфӕнӕ фембӕлдтон, мын телефонӕй дӕр мӕм дзурынц, арфӕтӕ мын кӕнынц. Ну, азым мӕм чи рхӕсса, ахӕмтӕ дӕр хауынц, ӕмӕ уый дӕр ӕхсызгон у. Дӕ рӕдыдтӕ куы дзурой, чи ныккӕстӕ, уӕд, уӕд ӕй зон, кӕсынц дӕ, цӕуылдӕртӕ хъуыды кӕнынц. Ӕз нӕ хъаст кӕнын, Альбинӕ, мӕн нӕ кӕсынц зӕгъгӕ. О, ӕз дӕр афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ иуӕй-иу хъайтарты дын хаттаг дзырддаг скӕнынц, цыдӕр фаутӕ сӕм ӕрхӕссынц. Хиуый раст у, куыд дӕм кӕсы? Ну, чи зоны, дзы цыдӕртӕ раст и, фӕлӕ, зӕгъӕм, Ермана ӕппӕт разӕй мӕнмӕ фыссӕджы кад зӕгъы кӕй фӕхонынц, уый ӕрцыдис Ӕлбегаты Харитон социалистон фӕллой хъӕбатыр Хуымӕллӕггагмӕ Хрущев куы ссыди, уӕд азты рацыдис ӕмӕ адӕм Ирыстоны алы къуымты-иу Хуымӕллӕггаг дӕр никуы базыдтой, уӕд-иу загътой, дӕлӕ уын Хрущев Харитонӕн хӕдзар самадта, гауызтӕ йын баластой, телевизор ын балхӕдтой, ӕппындӕр уыдон, уыдон гӕды ныхӕстӕ сты, ницы йын баластой, ницы сарӕзтой, йӕхӕдӕг сарӕзта, цы сарӕзта, уый. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы дзырдтӕгтӕ ма уой, уый тыххӕй документалон уацау ныффыстон. Харитон сраст кодтон. Ерӕ фылдӕр адӕм зонынц, Харитон алцыдӕр йӕхи хъаруйӕ кӕй скодта. Мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕн. Уый Хрущев ам куы уыд, уӕд бабӕрӕг кодта хуымӕтӕг колхозон лӕджы, нӕ? Уый стыр хъуыддаг у. Стыр Советон Цӕдисы паддзах ссыди хуымӕтӕг фӕллойгӕнӕгмӕ хъӕумӕ. Уымӕн аргъ нӕй. Йе Хрущевӕй кӕд цыфӕнды хъаст кӕнынц, уӕддӕр хорздзинад равдыста. Ӕмӕ ссыди ӕмӕ федта, уӕд надхорӕн стыр кад уыди. Дунейы мидӕг дӕр, стӕй йӕхӕдӕг дӕр, йӕхӕдӕг дӕр хъӕуон хъӕу схъомыл и Хрущевмӕ надхорӕн бирӕ аргъ кодта. Ӕмӕ фенон уыцы лӕджы фенон, зӕгъгӕ, йын ссыди ӕмӕ йын кад скодта. Йе ргомӕй цыма вӕййы. Ӕмӕ ӕз дӕр уыцы ран уыдтӕн, дуаргӕс дӕр ма дзы уыдтӕн Ходы Камалимӕ, мидӕмӕ куы бацыдысты станмӕ, уӕд ӕз дуаргӕс дӕн, уыдон фынгыл ӕрбадтысты афтӕмӕй. Ӕмӕ Хрущев Хёсы ссыдӕй ӕгас дунейӕн фенын кодта стыр, стыр хицау, хуымӕтӕг кусӕгӕн цы аргъ кӕны, уый. Дамир, куыд дӕм кӕсы, абон нӕм ис ахӕм фысджытӕ, ӕнӕхъӕн наци дӕр сӕрыстыр кӕмӕй сты? Мӕнӕ хер чи цӕры, хер нӕ? Ис, ис, ис. Хер зӕгъӕм, Хъодзаты Хсар, Ходы Камал, Дзасохты Музафер, Цгъойты Хазби, Черчесты Хъасболат, зӕгъӕм, куы уаиккой уӕртӕ Гуырдзыйы фысджытӕ, уӕд Гуырдзыйы уаиккой стыр фысджыты нымад, стыр кад сын уаид. Йе зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрӕджы фӕзындис ног фыссӕг, мӕнӕн уый тынг ӕхсызгон у, Хуытыгаты Хъазбег. Ӕрӕджиау райдта фыссын, фӕлӕ йӕм стыр курдиат кӕй и дзырд фыссынмӕ, стӕй цы зӕгъа, уый дӕр ын бирӕ ис, ӕмӕ иу цалдӕр чиныджы рауагъта, ӕмӕ зонын, куыд ӕй кӕсынц, уый. Ӕз мӕнӕн иуӕй зын у, ӕрӕгмӕ кӕй райдта, уый, иннӕмӕй та мын ӕнцон у, уӕддӕр ӕрӕджиау фӕзынди, йӕ курдиат фӕзынди. Уымӕ гӕсгӕ ӕр Хуытыгаты Хъазбег дӕр хорз фыссӕг суыдзӕн, уый бӕлвырд у. 2015 аз Уӕрӕсейы нымад у литературӕйы азыл. Цӕмӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Фыццаджыдӕр мын ӕхсызгон уыди нӕ бӕстӕйы хицауад литературӕмӕ се ргом кӕй аздӕхтой, уый. Дыккагӕй та ӕнхъӕлмӕ кастӕн, зӕгъын, гьер куы расидти Хосаз, уӕд нӕ газеттӕ, сымах телеуынынад, радио фысджыты кой фылдӕр кӕнын райдайдзысты, литературон фӕрстӕ уадзын райдайдзысты, литературон равдысттӕ уыдзӕни телеуынынады, радиойы. Не сты. Дыккагӕй та ӕнхъӕлдтон, зӕгъын, чиныгмӕ фылдӕргом аздахдзысты, чиныг фылдӕр бауарзын кӕндзысты. Кӕд чиныг хорз уавӕр нӕй. Ерыс цалдӕр бон размӕ Хуымӕллӕджы уыдтӕн ӕмӕ мӕ сыхӕгтӕй иу зӕронд ус раздӕр ахуыргӕнӕг Калоты Римӕ мӕ мын афтӕ Дамир, мӕ зӕрдӕ фӕрысти, ӕндӕр абон мӕ зӕн скодтай. Мӕ дамырты хъӕугӕрон ма ацыдтӕн ӕмӕ голладжы дзаг чидӕр чингуытӕ аппӕрста. Акалдта сӕ быдыры. Мӕ дам сӕ ӕрбахастон ӕмӕ сӕ мӕ полкӕтыл сывӕрдтон. Ӕз мӕхӕдӕг ӕрӕджы бахатыр бырӕттӕ ахастон Беслӕны хъӕуы ӕмӕ бырӕтты ящик цалдӕр чиныджы ӕмӕ дзы иу советон фысджыты ӕвзӕрст ӕмбырдгонд, радзырдты ӕмбырдгонд. Уым Шукшин, уым Думбадзе, уым Яшин, мӕ чи нӕ уыди. Ахӕм чиныг ӕппар ме бахастон. ссарын дӕр нӕ уыди. Уыдон раздӕр ссарын дӕр нӕ уыди, мӕ уыцы чи раппӕрста, уымӕн арфӕ ракодтон, мӕ мӕ ахӕм чиныг нӕ уыдис. Уымӕ гӕсгӕ чиныджы кад ацы аз цӕмӕй уӕлдӕр суа, уый мӕ фӕндид. Мах дӕр мӕнӕ архайӕм, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕд се ргом раздахой, уымӕн ӕмӕ чиныг алы адӕймаджы дӕр кӕны хъӕздыг. йӕ миддунейӕн кӕны хъӕздыг. Альбина, мӕнмӕ гӕсгӕ уый рӕстӕгмӕ хъуыддаг, уымӕн компьютертӕ, куы стыхсой компьютертӕй, уӕд сын ӕнӕраздӕхгӕ чиныгмӕ нӕй. Ӕнӕ чиныгӕй цӕрӕн нӕй. Цӕрӕн нӕй, зонындзинӕдтӕ дӕр нӕ уыдзӕнис. Дамир, ацы аз бӕрӕг кодтам Стыр Уӕлахизы 70 азы юбилей. Зонын ӕй, дӕ бинонты дӕр хӕсты цӕхӕр басыгъта. Ӕз дӕн, мӕ ныртӕккӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй хӕсты сывӕллӕттӕй. Авдмӕ йеддӕмӕ нӕ цыди, афтӕмӕй мӕ фыд трактористӕй куыста ӕмӕ йӕ быдыры хъӕуыхицау ӕм ацыдис, ме тракторӕй рахизын кодта ӕмӕ йӕ уыцы изӕр хӕстмӕ акодтой. Мӕ, дам, дӕ йӕ хъӕбысы хъӕугӕрон ма хаста ӕмӕ дӕ суадон цур ӕрывӕрдта ӕмӕ ацыди мӕ нӕ раздӕхти. Хӕсты фӕстӕ бирӕ рӕсугъд фӕсивӕд рахъомыл Хуымӕллӕджы. Хӕсты уӕз Дамирӕн йӕхиуыл не рынцад, фӕлӕ тынг фӕзынд йӕ цард, йӕ хъысмӕтыл. Дауыраты Дамиры фыд Ханджери уыд уарзон адӕймаг хъӕубӕстӕн. Куыста механизаторӕй, бирӕ уарзта зӕххы куыст. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд уыцы фыдохы хабар Ханджерийы быдыры кусгӕйӕ ӕрӕййӕфта. Йӕ трактор хуымгӕрон ныууагъта ӕмӕ уый дӕр ӕвӕстиатӕй йе мхъӕуккӕгтимӕ ацыд тохы быдырмӕ. Ӕгъатыр мӕлӕт нӕ бацауӕрста Ханджерийыл. Райгуырӕн бӕсты сӕрвӕлтау радта йӕ цард. Куыд сбӕрӕг уый фӕстӕ, афтӕмӕй ныгӕд ӕрцыд Смоленскы астӕу ӕфсымӕрон ингӕны. Бирӕ азты фӕстӕ Дамир ацӕудзӕн уырдӕм. Фыдызӕххы сыджытӕй йыл байзӕрддзӕн. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йын рухсаг зӕгъдзӕн. Сидзӕр, дам, зӕгъынц, цӕстӕнгасмӕ кӕсы. Хистӕры цӕстӕнгасмӕ кӕсгӕйӕ рӕзыд Дамир дӕр. Фӕндыд ӕй, адӕм цӕмӕй цӕрынц, уый ӕмбарын. Искӕй циныл цин кодта, искӕй хъыгыл хъыг. Ӕппӕты хуыздӕр та йӕм каст мӕгуыры фарсмӕ балӕууын ӕмӕ йын иу гыццыл истӕмӕй феххуыс кӕнын. Афтӕмӕй, мӕгуыр дӕр ӕмӕ ӕххуысхъуаг дӕр йӕхӕдӕг уыд сидзӕргӕс мады иунӕг сидзӕр лӕппу. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн уыдысты ӕрыгон Дамиры фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ ӕрхӕндӕг. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ Дамир йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кодта сфӕлдыстадмӕ, фыста ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕстӕмӕй дӕсӕм къласмӕ йе мбӕлттимӕ уагътой литературон журнал «Ӕрыгон талатӕ». Ацы хъуыддаджы йын тынг баххуыс кодта скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Галазты Ӕхсар. Уый скъолайы байгом кодта литературон къорд, суанг иннӕ хъӕутӕй дӕр ма йӕм цыдысты ӕрыгон фӕсивӕд. Дамирӕн йе сфӕлдыстад дӕр баст у йӕ дзыллӕйы, йӕ адӕмы хъысмӕтимӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕй уӕлдай Дамир фӕстӕдӕр фыссын райдыдта радзырдтӕ, уацаутӕ, уыдон дӕр сты йе сфӕлдыстады бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕй иу. Сӕрдыгон фӕткъуытӕ, мӕ сабибонты фӕлмӕн къӕвдатӕ, лезинкӕйы суадӕттӕ, хуымӕллӕгмӕ, пысыра хӕрынмӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Чи сӕ кӕсы, уыдон зӕрдӕты гуырын кӕнынц рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ, уарзын кӕнынц Фыдыбӕстӕ, мадӕлон ӕвзаг. Дамир, дӕ документалон уацмысты хъайтартӕн сӕ нӕмттӕ чингуытӕй уӕлдай цӕмӕй сӕнусон кодтай? Уый дардыл дзурын хъӕуы, Альбинӕ, фӕлӕ дын цыбырӕй зӕгъдзынӕн. Зӕгъӕм, Ӕлбегаты Харитон мӕ фыццаг документалон уацау уыди. Ӕмӕ Харитон куы фӕзани, уӕд ын йӕ номыл нӕ хъӕуы уынг скӕнын кодтон. Уӕртӕ Заманхъулы Бухардон, зӕгъгӕ, уыдонӕн, уыдон чи кӕны, уыцы лӕппутӕн сӕ фыд уыдис колхозы стыр зӕхкусӕг. Колхоз сӕрдар, экономист, парторг бирӕ фыдӕбон бакодта Заманхъул, ӕмӕ йыл чиныг куы скодтон, уый фӕстӕ йын уым йӕ номыл уынг скӕнын кодтон, зарӕг ыл скӕнын кодтон. Цы хӕдзар царди, цы хӕдзар райгуырди, уыцы хӕдзарыл мемориалон фӕйнӕг бакӕнын кодтон. Уататы Бибо ме мкъласон уыди, Хуымӕллӕджы иумӕ ахуыр кодтам стӕм къласы. Ӕмӕ уымӕн та мӕхӕдӕг уӕд горӕты хицау уыдтӕн Беслӕнхъӕумӕ, йӕ номыл уыг скӕнын кодтон. Стӕй цы скъола ахуыр кодта, уым та мемориалон фӕйнӕг Дзбойты Мишӕ скодта. Хъулаты Хъуыбады йӕн горӕты фӕцархайдтон уынг скӕной, зӕгъгӕ, ӕмӕ хицауадмӕ фарс нӕ рахӕцдысты цӕмӕндӕр, фӕлӕ мӕхӕдӕг Беслӕныхъӕу мӕ бон уыди, мӕ хицаудзинадӕй спайда кодтон, мӕ властӕй уырыссагау дзургӕ, ӕмӕ йын йӕ номыл Беслӕныхъӕуы скодтон уынг. Се ппӕтӕн мӕ бон нӕ баци, фӕлӕ мӕнӕ йӕ рауагътон, рацыди мын иу къуыри размӕ Кӕсӕбиты Митяйы тыххӕй чиныг. Мӕнӕ Хуымӕллӕджы чиныг куы ныффыстон, уӕд мын нӕ хъӕуккӕгтӕ загътой, нӕ хуыздӕр адӕмы тыххӕй, дам, мӕхицӕн чингуытӕ саразӕг ӕмӕ мын фыццаг Митяйы чиныг у, ӕмӕ йӕ рауагътон, стӕй йын йӕ номыл мӕ хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ клубы нӕ культурӕйы хӕдзары фондз азы бакуыста, стӕй уым фӕзарыди цӕргӕ-цӕрӕнбонты Митя йӕ хъуытаз хъӕлӕсӕй. Ӕмӕ уыцы дон культурӕйы хӕдзар дӕр йӕ номыл скӕнын кодтон. Дӕр хицӕн равдысты. Аккаг у, аккаг у. Уый хорздзинад, мӕхимӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыддаг. Дамир, нӕ зӕрды ма ис абон цалдӕр фарсты блицты хуызӕн раттын дӕумӕ. Зӕгъӕм, цавӕр уыд дӕ фыццаг фыдуагдзинад? Хъуыды кӕныс? Куыннӕ хъуыды кӕнын. Мамӕн иу дӕр раргом кӕн. Сыхаг мын уыди Туаты Бисчегы ӕмӕ милицӕйы бӕхтӕй куыста. Ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕр лӕппу ме мгар ӕмӕ йӕ бӕхтӕ бабаста цӕхӕрадоны ӕмӕ кӕдӕмдӕр нуазынмӕ ацыди уыцы бист ӕмӕ мах бӕхтыл багӕппытӕ кодтам ӕмӕ сӕ атардтам мӕ быдыры фӕхъаздыстӕм уыцы бӕхтӕй суадоны сӕ батардтам, цынадтам сӕ ӕмӕ нӕ милицӕ ӕрцахстой уым уыцы милицӕйы бӕхтӕ уыдысты. Мӕ милицӕмӕ бакодтой ӕмӕ Милицӕйы хицау мын афтӕ мӕ фындзыл ныххӕци, ӕвӕццӕгӕн даргъ хомӕн у мӕ фындзыртӕ афтӕ дӕлӕмӕ ривӕзта. Уымӕн ферохгӕнӕг уыди, ой мӕ фыццаг. Фыццаг хатт цӕмӕй фӕтарстӕ? Уӕвгӕ тӕрсгӕ ницӕмӕй ӕмӕ никӕмӕй Фӕтарстӕн, фӕтарстӕн, фӕтарстӕн. Хуымӕллӕджы ӕртӕккӕ нал сты, фӕлӕ дзы туацъӕзӕгӕн ӕмӕ ахӕм быдыр уыди, суадӕттӕ дзы бирӕ уыди. Йӕ афтӕ зӕхх ракъах ӕмӕ дзы иу суадон сыгуырди. Ӕмӕ дзы кӕсӕгтӕ уыди ӕмӕ дзы байбынтӕ. Ме афтӕ иу хатт уыцы байбыны мӕ къух батыстон ӕмӕ кӕсаг раласон, зӕгъгӕ. Кӕсӕгтӕ уыцы байбын уыдысты. Ме раластон мӕ ныххӕцтон, ме сластон мӕ цин кӕнын, айзӕн кӕсаг у, зӕгъгӕ. Уый та калм уыди. Ер куыд фӕтарстаин, уый афтӕ фехстон. Ердыр ма цыма хосы тарст мӕ буары афтӕ Дӕ буары баззад, нӕ? Дамир, дӕ мады фыццаг цӕссыгтӕ Чидӕр ма дӕ зӕрдӕ ӕрлӕууын кӕн, кӕд сӕ федтай фыццаг хатт? Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ гыццыл уынгӕг кӕн райдта бахатыр. Ӕхсӕзӕм къласы мӕ уроктӕ кодтон изӕрыгон, ӕмӕ мӕ мад фӕтӕгены цырагъ ссыгъта, ме стъол ӕрывӕрдта. Стъолы сӕрмӕ та уыди стыр айдӕн. Ӕмӕ гӕрхӕстӕг ӕвӕрд фӕци, цырагъ чи уи, ӕмӕ айдӕн асасти, дыууӕ дих фӕци. Уый йӕ чындзӕхсӕвмӕ йын балхӕдта мӕ фыд. Мосы айдӕн асасти, уый та ма йӕм ӕнхъӕлмӕ касти, кӕд ма хӕстӕй ссӕуид, зӕгъгӕ, махӕм ныхаси. Айдӕн асасти, уӕд Йемӕ уӕд мӕгуыр мӕ мад ныккуыдта ӕмӕ уӕд ын йӕ цӕссыгтӕ федта. Ӕмӕ уӕд йӕ цины цӕссыгтӕ та цӕуыл уыдысты? Йӕ цины цӕссыгтӕ? Цӕмӕй дын хер фенцондӕр уа, еудӕр дӕр зӕрдӕ Уый уыди сентябры 1972 азы. Бацыдтӕн ма йын загътон, куыд вӕййы, афтӕ зӕгъын, дӕ бон минӕвӕрттӕ арвитын у. Ӕмӕ дам кӕдӕм? Мӕ йын загътон, зӕгъын, Хуымӕллӕджы Хъариатӕм. Фырцинӕй скуыдта. Скуыдта. Дамир, хӕлардзинадӕн цы аргъ кӕныс? Ӕз Альбинӕ иунӕг лӕппу дӕн мӕ мадӕн. Ӕмӕ ӕфсымӕртӕ мын нӕй, хотӕ мын нӕй, фӕлӕ мын ис бирӕ хӕлӕрттӕ, бирӕ ӕмгӕрттӕ. Ӕмӕ уыдон мӕнӕн се ппӕт дӕр ӕфсымӕрты хуызӕн сты, се ппӕт дӕр бирӕ уарзын. Се ппӕт кӕронмӕ хӕлар нӕ вӕййынц. Ӕр зӕгъӕм, мӕ фыдмӕ ацыдтӕн Смоленскмӕ, ӕмӕ Мӕскуыйы мӕ хӕлӕрттӕ иу царди стыр бынат ахста. Ӕмӕ ӕхсӕв раздӕхтӕн, уарыдте, Курси вокзал рахызтӕн, ме телефонӕй бадзырдтон, фӕндыди мӕ йӕ фенын. Ӕмӕ йӕм дзурын телефонӕй, зӕгъын, мӕнӕ ам ом уыдтӕн, ӕмӕ мӕ уый рафӕрс-бафӕрс кӕны, куы уыд, кӕм уыдтӕ, цы уыдтӕ. Ӕз та мӕхинмӕ ӕрхъуыды кӕнын, тӕккӕ зӕгъдзӕнис, уым цы лӕууыс, нӕхимӕ рацу. Ӕмӕ нӕ дзурын, ӕз дӕр нӕ дзурын, ныхас кӕнӕм, стӕй ӕрӕджиау куы нал фӕрӕзта, афтӕ зӕгъы, Дамир, бахатыр кӕ, мӕнӕ мӕ куыдзы ваннӕйы найын ӕмӕ райсом сымбӕлӕм. Ӕмӕ йын ирон ӕлгъыст цыдӕр загътон. Ахӕм ӕрдхӕрдтӕ дӕр ис, фӕлӕ мын ӕрдхӕрдтӕ бирӕ хорз ӕрдхӕрдтӕ ис. Дамир, ис ахӕм адӕймаг, ӕмӕ хатыр кӕмӕй ракурис абон? Мӕ мадӕй. Ӕппӕты разӕй мӕ мадӕй. Йӕ риу йӕхӕдӕг афтӕ загъта, Дамир, ды мын мӕ хӕрзтӕ бафстай. Ӕмӕ стайӕ зонын, цы бафстон мӕ, цы нӕ бафстон. Йӕ цуры бирӕ нӕ фӕбадтӕн. Кӕдӕмдӕр тагъд кодтон, цыдӕртӕ не скодтон. Зӕгъӕм, уӕртӕ цалдӕр хатты мын афтӕ зӕгъы, уӕртӕ, дам, ма мӕ Нармӕ алас, Нармӕ, Къостайы райгуырӕн бӕстӕмӕ. Мӕ абон райсом, абон райсом, уӕд мӕ рынчынимӕ нал аластон. Ӕз ӕрссӕдз азы, ацы аз ссӕдз азы сыххӕст мӕ мад куы нал уыд ӕрмӕ, мӕнӕ сентябры ӕз уӕд ӕрмӕ Нары нал уыдтӕн. Хер куыд ацон, хер мӕ мады курдиат не О, хер мӕм хатгай азым дӕр хӕссынц фысджытӕ, цӕуылнӕ сӕ сутӕм. Фӕлӕ хер мӕ мады нал ацыд ӕмӕ мӕ афтӕ гӕсгӕ ма ӕз дӕр уымӕ гӕсгӕ мад Петразӕй мадӕй ракурын. Ну, хатыр кӕмӕ ахӕмтӕ бирӕ ис. Стыр рӕдыдтӕ никуы скодтон, фӕлӕ гыццыл рӕдыдтӕ скодтон. Мӕ сӕ хатыр курын ӕмбӕлы, хер сӕ ракурын ис хатыр кӕмӕйдӕрты. Дамир, де сфӕлдыстадӕн стыр аргъ чи кӕны, ӕмӕ мӕнӕ дӕ хорз хӕлӕрттӕ абон уыдзысты нӕ студийы уазджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдонӕн се ппӕт ӕрбамбӕлд дӕр дӕуӕн ӕхсызгон уыдзӕн. Ныртӕккӕ нӕ фыццаг уазджыты ардӕм хъӕуы, фӕлӕ уал бакӕсӕм сюжетмӕ ӕмӕ сюжеты фӕстӕ та стӕй аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Ӕвдӕм къласы куы ахуыр кодта Дамир, уӕд ӕй йе рвадӕлты лӕппу йӕ сыхаг, къорд азы дзы хистӕр чи уыд, уыцы Зелим Хуымӕллӕджы хъӕуы футболы иугонд командӕйы хъазгӕйӕ йемӕ сыхаг хъӕумӕ акодта. Рамбылдтой футболӕй, фистӕгӕй фӕстӕмӕ хъӕлдзӕгӕй Хуымӕллӕджы донбылты здӕхтысты. Ӕрдӕгфӕндагыл лӕппутӕй иу Дамирӕн афтӕ зӕгъы: Нӕ уӕлахизы тыххӕй, дам, районы газетмӕ ныффысс, редакцийы дӕ цуры куы ис. Дамир бавдӕлд ӕмӕ ныффыста ӕрмӕг. Бахаста йӕ редакцимӕ ӕмӕ цалдӕр боны фӕстӕ районы газеты дыккаг фарсыл фӕзынд Дамиры уацхъуыд. Афтӕмӕй фӕцалх йе мкъласон Къӕбуйты Муратимӕ уацтӕ фыссыныл. Фӕстӕдӕр сӕ дыууӕ дӕр нымад уыдысты районы газеты активон уацхӕсджытыл. Ӕфсад рӕнхъыты службӕйы куы ссыд Дамир, уӕд кусын райдыдта Елхотты, Кировы районы газеты редакцийы. Цыппар азы фӕстӕ та Рахизфарсы районы газеты редакцийы сӕргълӕууӕг Семен Волковиницеры курдиатмӕ гӕсгӕ кусын райдыдта газет Рахизфарсы царды редакторӕй. Фӕстӕдӕр сси йӕ сӕйраг редактор. Бирӕ редакторты раивтон ӕмӕ уыдонӕй иу уыди Дауыраты Дамир. Дӕргъвӕтин азтӕ фӕкуыстам иумӕ ӕмӕ йӕ ӕппынӕдзухдӕр нӕ зӕрдыл дарӕм. Уагътам алы бон дӕр газет. Уый та куыд ерысӕй куыст у, уый цӕстытыл ауайын кӕнын хъӕуы. Афтӕ радзургӕ, ӕвӕццӕгӕн, ничи бамбардзӕн. Корреспонденттӕ цас тухӕн кодтой нӕ сӕргъы Дауыраты Дамир, афтӕмӕй уый. Нӕ газет хорз кӕй цыди, уыцы заманты уымӕн ӕвдисӕн сты, цы бирӕ дипломтӕ, цы бирӕ хӕрзиуджытӕ райстам, уыдон дӕр. Нӕ рох кодта, Дамир уыдис тынг ӕрхъуыдыджын ӕмӕ-иу нӕ рох кодта, йе рнӕм раздӕр чи куыста, уыдоны нӕмттӕ цӕмӕй рох ма уой, уыдон уыцы хабӕрттӕ дӕр. Дамирмӕ ма йӕ рӕстӕджы уыди тынг хорз миниуӕг кӕстӕр фӕлтӕры цӕттӕ кӕнынмӕ. Скодта-иу литературон къордтӕ, цӕмӕй ӕмӕ-иу сын нӕ кусджытӕ ӕххуыс кодтой, уӕд фыссын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ. Бацархайдта корреспонденттӕ нӕм цӕмӕй уа, уый дӕр, уый тыххӕй дӕр. Мӕнӕн абон редактор чи у, уыцы Комайты Лидӕйӕн дӕр баххуыс кодта, цӕмӕй Мӕскуыйы ам кӕд ахуыр фӕци университет, уӕддӕр ма цӕмӕй журналистикӕйы факультет Мӕскуыйы сахуыр кӕна, уый тыххӕй бирӕ хатт уырдӕм журналистикӕйы МГУ-мӕ ныдздзырдта, цӕмӕй Ӕлборты Рада ӕмӕ Олег Бахауайы тыххӕй Дамир ацыди Мӕскуымӕ дӕр журналистикӕйы факультетмӕ, уым баныхас кодта сӕ йӕ сӕргълӕууӕгимӕ, цӕмӕй Ирыстонӕй цы лӕппумӕ чызг ӕрцӕуа, уыдоны райсой ма йын зӕрдӕ куыд бавӕрдтой, афтӕ хъуыддаг дӕр рауади. Дыууӕ дӕр каст фесты журналистикӕ. Ам немӕ фӕкуыстой, ныртӕккӕ сты фӕсарӕнты. Уый фӕстӕ Дамир арӕх дзурдзӕн йӕ зонгӕтӕн. Уыцы азтӕ уыдысты тӕккӕ амондджындӕр мӕ куысты биографийы, зӕгъгӕ. Нӕ равдысты уазджытӕ Рахизфарсы районы Стыр Ныхасы сӕрдар Томайты Савели ӕмӕ Беслӕныхъӕуы кадджын цӕрӕг Ксойты Герман. Абон ма хъуамӕ нӕ равдысты уазӕг уыдаид зындгонд журналист Беслӕныхъӕуккаг Мыкагъаты Азӕ, фӕлӕ йӕ къухы нӕ бафтыд, фӕлӕ нӕм мӕнӕ телефонӕй ӕрбадзырдта Дамир ӕмӕ ныртӕккӕ Азӕйӕн ныхасы бар дӕттӕм. Дӕ хорзӕхӕй, Азӕ. Абон нӕ равдыст мӕнӕ Дамиры тыххӕй. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ды дӕр дӕ арфӕйы ныхас зӕгъай Дамиры тыххӕй, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй бирӕ азты иумӕ бакуыстат, нӕ? О, мах тынг бирӕ, тынг рагӕй зонын Дамиры. Райком партиимӕ куыста инструкторӕй ӕмӕ уӕддӕр ӕй зыдтон. Стӕй мӕ куыстмӕ дӕр Дамиры руаджы райстой. Уый газетмӕ фыстон мӕм афтӕмӕй бацамыдта, зӕгъгӕ, уый райсут. Ӕмӕ Дамир тынг диссаджы адӕймаг у. Уый-иу редакцимӕ куы рбацыди сомӕй йӕ куыстмӕ, уӕд-иу махӕн йӕ кусджытӕн алкӕмӕн дӕр уже цӕттӕ темӕтӕ ранымадта. Ды уый фысдзынӕ, ды та мын уыцы темӕйыл фысдзынӕ. Мӕ мах афтӕ ӕнхъӕлдтам, ай ӕхсӕв хуысгӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн не скодта, ӕндӕр ахӕм уыцы темӕтыл куыд ӕрхъуыды кодта, куыд сӕ. Цӕмӕй нӕ газет рӕвдз уа, цӕмӕй газеткӕсджытӕ бузныг уой, уый тыххӕй-иу тынг, тынг диссаджы темӕтӕ ӕмӕ жанртӕ ӕрхъуыды кодта, цӕмӕй алы фарсы дӕр уа, куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕрмӕджытӕ. Дамирмӕ уыцы хорздзинад уыдис ӕмӕ коллективы хсӕн уый никуы никӕй бафхӕрдта, хъӕрӕй дӕр никуы никӕмӕ сдзырдта. Фӕлӕ ӕргом загъта, ды ацы мӕй ӕвзӕрдӕр бакуыстай, мӕнӕ уымӕй тӕппӕлгӕ ракодта, ды та сӕрӕндӕр бакуыстай мӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стӕй-иу исчи-иу куы рбацыди газеткӕсджытӕй, йӕ иу критикӕ йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн нӕ фӕцыди, уӕддӕр-иу мӕнӕ иуӕй-иу хицауы хуызӕн хъӕр нӕ кодта, чи йӕм ӕрбацыд, уымӕн-иу бамбарын кодта, мах газеты стӕм ӕмӕ махӕн нӕ бон нӕу хъӕндзинӕдтӕм иу фарсырдыгӕй кӕсын. Ӕмӕ-иу ӕй басабыр кодта, чи йӕм-иу ӕрбацыд, ноджы ма-иу ӕй буцдӕр скодта, ӕмӕ-иу уыцы адӕймаг уарзонӕй ацыди, хӕларзӕрдӕйы симӕ-иу ацыди. Стӕй Дамирӕй зӕгъӕн ис уый, мӕнӕ иу рӕстӕг горӕты хицауӕй акуыста, ӕмӕ-иу ӕм чи бацыд, сыстади-иу адӕймагӕн, нӕ? Уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕймагӕн, ӕмӕ-иу суанг дуармӕ-иу ӕй йӕ фӕдыл ацыди. Уый дӕр-иу бабуц кодта. Йӕ бон цы уыди, ӕнӕдзуаппӕй никуы никӕй рарвыста. Гер йе сфӕлдыстады тыххӕй дӕр мӕ зӕгъын ис фӕнды уый, ӕмӕ Дамир йӕ алы чиныджы дӕр цы хъайтартӕ архайы, уыдон ӕвдисы уӕзданӕй, хӕдӕфсармӕй, се уӕнгты ис адӕймагдзинад, ирондзинад. Тынгдӕр та мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы йӕ радзырд Хуымӕллӕгмӕ пысы ратонынмӕ. Уым ахӕм диссаджы хъомыладон куыст бакодта Дамир, ӕмӕ йӕ уыцы радзырд чи бакаст, уый, ӕвӕццӕгӕн, кӕд сӕрӕн нӕу ӕмӕ кӕд йӕ мадӕлты мӕ фыдӕлты ингӕнтӕм нӕ фӕцӕуы, уӕд йӕхиуыл уыцы адӕймагӕн ӕрхудгӕ нӕ фӕци. Бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ма йӕ къухы куыд бафта, Хуыцау ын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ӕмӕ алы куыстуаты дӕр ахӕм хицӕуттӕ куыд уа, Хуыцау махӕн дӕр ахӕм хорз аккаг скӕнӕд. Стыр бузныг азы дӕ арфӕтӕй. Бузныг дын зӕгъӕм. Хер, уӕхӕдӕг, уӕхӕдӕг зӕгъут, чи уӕ раздӕр зӕгъдзӕн? Савелий ӕвӕццӕгӕн дын. Вӕййы афтӕ, ӕз сомӕй райдайон, ӕмӕ хер вӕййы фӕзӕгъын хъӕуы иу адӕймаджы тыххӕй, ӕмӕ йӕ адӕймаг зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, ӕмӕ дзы цы зӕгъай, уый дӕр нӕ фӕзоны адӕймаг. Фӕлӕ Дамирзӕгӕ ныхас, уже ахӕм ныхас хъустыл куы ауайы, уӕд бирӕ диссӕгтӕ уайтагъд зӕрдӕ ӕрбалӕууынц ӕмӕ сӕхӕдӕг цӕуынц, ныхӕстӕ сӕхӕдӕг тӕхынц ахӕм дзӕбӕх адӕмты тыххӕй. Дамиримӕ ӕз рагӕй зонгӕ дӕн суангортӕ мӕ гыццыл ерынмӕ Дамиры зыдтон, фӕлӕ уӕлдай дзӕбӕхдӕр базыдтам кӕрӕдзийы ӕвдайӕм азты. Ӕз куыстон Бруты мидӕг колхозы парторгӕй, комсомолты, раздӕр комсомолтимӕ, уый фӕстӕ парторгӕй, уый фӕстӕ та сӕрдарӕй колхозы. Мадамир та уыцы рӕстӕг куыста районы, районы комсомолты секретарӕй, уый фӕстӕ райком партийы, ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзиимӕ ӕмбӕлдыстӕм, ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзийы базыдтам. Дамир, фӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм адӕймӕгтӕ бирӕ нӕ Ирыстоны мидӕг. Цӕмӕн зӕгъын ӕз афтӕ? Дамир цы бынӕтты фӕкуыста ӕмӕ абон дӕр куыд у? Ӕз ӕй куы базыдтон мӕ гыццыл ерынмӕ ӕмӕ абоны онг афтӕ у, иухуызон у. Уӕдӕ Беслӕны хъӕуы хицауӕй дӕр фӕкуыста горӕты хицауӕй. Ӕмӕ мӕнӕ, мӕнӕ хицау уӕвгӕйӕ, мӕнӕ ома ӕз мӕнӕ ахӕм бынаты кусын зӕгӕ, ӕмӕ мӕ сӕр бӕрзонддӕр хӕссын зӕгӕ, никуы бафиппайдтон ӕз ахӕм хабар Дамирӕй. Дамир-иу куы фӕзындис, уӕд-иу колхозонтӕ чи сты, уыдон-иу уайтагъд йӕ алыварс амбырд сты. Мӕнӕн та нын цы дзӕбӕх ныхӕстӕ ракӕндзӕни, зӕгӕ. Йӕ алы ныхасы дӕр йӕ уый иронау куыд рӕсугъд-иу дзырдта, куыд-иу хъуыдытӕ, йӕ хъуыдытӕ-иу куыд дзӕбӕх радта, стӕй-иу куыд хуымӕтӕг ныхӕсты загъта мӕнӕ колхозонтимӕ. Ӕмӕ йӕм афтӕ ахӕм цымыдисӕй хъуыстой мӕ диссаг. Ӕз мӕхӕдӕг бирӕ райстон Рыздамирӕй. Кӕд мӕ царды мидӕг гыццыл кӕмдӕрты хсӕнады куыстытӕм бавнӕлдтон ӕмӕ мӕ ӕвӕрдтой, уӕддӕр уыдонӕн сӕ фылдӕр рӕсугъддӕр дзинӕдтӕ истон Дамирӕй. Ахӕм дзӕбӕх адӕймаг мӕм каст, истӕй у ӕцӕгӕй дӕр. Хер иу хатт та мын афтӕ зӕгъынц колхоз ӕрӕгмӕ нӕм цыдис ӕмӕ ӕмӕ нӕ зындис ӕмӕ мӕ фӕрсынц, Дамир нӕм цӕй тыххӕй нал уал цӕуын. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, Дамир зӕгъын арвыстой улӕфынмӕ ӕмӕ зӕгъын нӕй. Ха, ма цавӕр улӕфтӕй хъӕуы мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, зӕгъгӕ. Мӕ уый афтӕ куы рцыд ӕцӕгӕй йӕ зӕгъын, ме рмӕ цӕстыл уайынц уыцы рӕсугъд аив ныхӕстӕ, йӕ ирондзинад, йӕ хуымӕтӕгдзинад, стӕй-иу адӕймагмӕ лӕмбынӕгӕй байхъуыста йӕ ныхӕстӕм, ӕмӕ-иу йӕ бон цы уыди, уыдон-иу дзуапп радта ахӕм дзӕбӕх аив дзуӕппытӕ. Мӕнӕ Мерӕй куы куыста, Беслӕныхъӕуы Мерӕй, уӕд-иу райсомӕй рацыдис 6 сахатыл, 7 сахатыл. Ӕмӕ-иу фистӕгӕй рацыди йӕ куыстмӕ. Ӕмӕ-иу афтӕ цӕугӕ-цӕуыны цӕугӕ-цӕуын-иу афтӕ адӕмимӕ ӕрлӕууыди, адӕмимӕ-иу фарстатӕ лӕвӕрдтой, ныхас-иу кодта. Ӕмӕ-иу куы бацыди, йӕ куыстмӕ-иу куы бацыди, уӕд дзы-иу адӕм уыйас нал уыди, мӕнӕ ӕртӕккӕ очередты нӕ лӕууынц хицауадмӕ. Ӕмӕ-иу Дамирмӕ очеред ничи лӕууыдис. Мӕ-иу мӕн дӕр Иу афтӕ Дамирмӕ куы ничи цӕуы, мӕ сын иу хатт афтӕ зӕгъын, Дамир цафон рацӕуы йӕ куыстмӕ, уымӕ ма йӕ фӕдыл рацӕут иу хатт, ӕмӕ фенут, кӕмыты вӕй. Дамир йӕ адӕмимӕ йӕ ныхас уже ахицӕн кодта куысты размӕ. Ӕмӕ уӕд йӕ кусджыты сӕмбырд кодта ӕмӕ сын иу куыд хъуыдис ӕмӕ цы хъуыди, уыдон сын иу бабӕрны кодта адӕмы рӕсугъддзинадӕн. Абон Дамир цӕры Беслӕны хъӕуы. Дамир цы кадджын адӕймаг у не хсӕн, уымӕн зӕгъӕн нӕй. Дамиры тыххӕй нын ныртӕккӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн Герман, ӕвӕццӕгӕн, куыд Беслӕны хъӕуккаг, уый дӕр афтӕ, нӕ? О, Беслӕны хъӕуккаг схонӕм нӕй, конечно, уый тыххӕй мӕ лӕг Беслӕны хъӕуы нӕ райгуырдтӕн, ӕз дӕн Дзуархъӕуы райгуырдтӕн хӕсты фӕстӕ азты. Мӕ Дамир дӕр хуымӕллӕджы райгуырд. О, ӕмӕ о, лӕг афтӕ куы зӕгъа, мӕнӕ Беслӕны нӕ райгуырдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн уже дыккаг о, дыккаг бӕстӕ у, стӕй дзы уже дыууӕ фӕлтӕр куы рахъомыл вӕййы, уӕд ӕвӕццӕгӕн уже зӕгъӕн дӕр вӕййы, что Беслӕны хъӕуы цӕрын, уым цӕрын, зӕгъгӕ. Мӕ бирӕтӕм фӕфӕрсынц, фӕлӕ уӕддӕр райдайын дзуархъӕуккаг дӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Дамир тыххӕй абон же ахӕм ныхӕстӕ зӕгъдзынӕн. Мӕн ӕртӕккӕ Савели куыд радзырдта, Томай туй тынг диссӕгтӕ радзырдта, стӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыйбӕрц цӕстӕг дӕр нӕй. Фӕлӕ ӕз Дамиры куы базыдтон, Дамир, зӕгъгӕ, уыд-иу хъуыды Вербесаны мидӕг цастӕ горӕт у, фӕлӕ лӕг се ппӕт дӕр кӕрӕдзи зонӕм, хъусӕм. Мӕ уыцы Дамир зон иу хатт сӕмбӕл, зӕгъгӕ, мӕ къухы не фтыдис, цӕмӕндӕр, стӕй уыцы армийы фӕстӕ уыдис уыцы хабӕрттӕ. Фӕлӕ иу хатт иу заманы афтӕ уыдтӕн радимӕ хӕдзаргӕнӕгӕй ма кӕм гӕххӕтты тыххӕй рауай кӕнын хъуыдис, кӕм кӕдӕмдӕр бауайын хъуыдис. Мӕ афтӕмӕй бауадтӕн иу заманы цыдӕр гӕххӕтты. Йӕ куыстмӕ, нӕ? Йӕ куыстмӕ, уым цӕмӕй зыдтон, Дамир, мадам ортӕ уым бады, кӕм бады, мӕ йӕ дуар гом ку, мадам уымӕн Дамир дам дуар хгӕд никуы вӕййы, комкоммӕ дам ма йын бацу. Мӕ Дамир йӕ афтӕ бацӕугӕ адӕймаджы куы федта, уӕд-иу сыстади, стыр зал уыдис Дамир, хорз ӕй хъуыды кӕнын. Мӕ афтӕ мидӕгмӕ сбадтӕ. Ӕмӕ куыддӕр адӕймаджы федтай, афтӕ-иу сыстади, мӕ размӕ обязательно разыдаид. Гъемӕ лӕг ирон хъӕу куы схъомыл уа, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕн дӕр мӕ фыд бирӕгомауты фӕцардис, уӕд адӕймагмӕ цыдӕр баззайы ӕмӕ мӕм диссаг фӕкасти, айсон ӕцӕг диссаджы ирон лӕг куы у. Гъер уымӕй фӕстӕмӕ Дамир чи у, гъер уый Беслӕны мӕнӕ куыд загътой, афтӕмӕй стыр диссаджы лӕг у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Дамир Беслӕны тӕккӕ куы алидзид иу гыццыл рӕстӕг, искӕдӕм ын рамы, йод зӕгъин, цыма мӕнӕ Беслӕн цӕмӕйдӕр фӕкъахри. Цыдӕр дзы нӕ фаг кӕны, Дамиры кой нӕй. Значит, это какой-то что, адӕймагӕн цыдӕр зын уаид, ӕмӕ мын хъыг уаид. Фӕлӕ афтӕ сахуыр стӕм алы ран дӕр. Дамир зианы, куы мӕнӕ такой куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ хорз зоны, ирон, нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ тынг зоны. Ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ алчидӕр фӕагуры. Дамир йӕ хицаудӕн, зӕгъгӕ, уыцы рӕстӕг иу хатт мын Дамир ӕмӕ ӕнӕ зӕгъгӕ нӕй, мӕнӕ адӕм дӕр кӕсдзысты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бӕгуыдӕр мӕ зӕрды ис зӕгъын, адӕймаг хорздзинад кӕмӕй фӕзоны, уый хъӕды нӕ зӕгъдзынӕ, фӕлӕ адӕмы хсӕн зӕгъдзынӕ. Мӕ мын иу хатт афтӕ Ярбингер мӕ иу хатт ӕмӕ афтӕ зӕгъ, ахӕм бинонтӕ дын куы йӕ дӕ зӕххы хай нӕ хъӕуы, йӕ дӕ исты нӕ хъӕуы. Афтӕ уыди Дамир ӕви нӕ уыд? Цалдӕр хатты. Уыди, уыди. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, Дамир, уӕдмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ бамбардзынӕн, ӕндӕр кӕй нӕ хъӕуы мӕ цы нӕ хъӕуы адӕймаджы царды мидӕг. Мӕ зӕрдӕ афтӕ куы бамбарай, хай мын ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ мӕ дӕ бон хорз, де зӕр хорз, уый тыххӕй дзуры, мӕнӕ дзы исты райсон, зӕгъ. Ӕз уый тыххӕй мӕ сӕрмӕ никуы схастон. Мӕ Дамирмӕ бацыдтон, мӕ афтӕ зон. Дамир, уӕд ма мын, мӕнӕн дӕр ис ахӕм кӕстӕртӕ, кӕцытӕн хъуыди зонын, цӕмӕн уыдон. Фӕлӕ сой никуы мӕ сӕрмӕ бахастон, уый бӕрц цӕмӕн? Уый бӕрц йӕм нӕ уӕндыдтӕн йӕ куырхондзинады тыххӕй. Хӕрындӕр хуызон лӕг куы хуыдтаиккой, мӕнӕ сты ахӕм куыддӕртӕ, уыдон богдӕр мӕ ныфс бахастай. Фӕлӕ дзы бӕрц ӕфсӕрмы кодтон, нӕ, мӕ иу зӕгъын мӕ сӕрмӕ иу бахастон, иу зӕххы гӕппӕл ма мӕн дӕр Беслӕн искуы радих кӕнсак. Гъер ма уымӕй диссагдӕр суа. Мӕгуызӕн йӕ дуар ӕхгӕд никуы уыдис, уже райдыдтон, рауай-бауай кодтон постоянно дӕр администрацийы хсӕн. Дамир, Дамиры тыххӕй бирӕ дзурӕнтӕ ис, тынг бирӕ дзурӕнтӕ. Фӕлӕ йӕ адӕймаг дарддӕр цы зӕгъдзынӕ? Дамир, ам дын мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ Савели дӕр ма зӕгъдзӕн стыр ныхасы номӕй дӕр, ӕдӕй, стӕй мӕхи номӕй дӕр. Стыр бузныг дын, ды кӕй сарӕзтай Ирыстоны мидӕг, уый бирӕтӕ нӕ сарӕзтой. Ӕмӕ сӕ ды дӕхи тыххӕй нӕ аразыс. Уыдон цыдӕриддӕр ды ныффыстай чиныгӕй дӕр, уыдон сты иуылдӕр нӕ кӕстӕр тыххӕй, нӕ райсом бон. Ӕмӕ сӕ кӕд чи мбара, уый сӕ кӕд ӕмбары, иуӕд сӕ хъуамӕ бамбара, ӕмӕ афтӕ дӕлӕ, афтӕ зӕгъгӕ нӕ вӕййы, мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ цыдӕртӕ, фӕлӕ Иосы историтӕ кӕй рахастай рухсмӕ дзыхъхъы ногӕй, нӕ фыдӕлты диссаджы хабӕрттӕ, уыдон сты стыр диссӕгтӕ. Ӕмӕ сӕ кӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕнис ахӕм дзӕбӕх фӕлтӕртӕ, кӕд ӕртӕккӕ мӕнӕ чиныджы бакӕсын цыдӕр нахъинон ссис, ӕмӕ йӕ сӕ сӕрмӕ дӕр нал хӕссынц, ирон чиныг райс, ме бакӕс, мӕ ма уымӕй диссагдӕр ци, кӕмдӕр Англисы смидӕг и Дамир, ӕмӕ уырты Токай-фыртимӕ ныхас кӕны. Герой куы кастӕн, уӕд афтӕ мӕ мӕ сӕр Сайсӕн сӕ фысвизӕн ӕй тӕккӕ та ӕндӕр исты фыссынц. Ахӕм дӕр нӕ. Ӕмӕ бузныг, Герман, дӕ рӕвдыд ныхасӕй. Савелий дӕр Дамиры ма мах нӕ зӕрдӕ зӕгъы, нӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ сты ӕнӕниз уӕвӕн ӕппӕт разӕй. Йе мбал Фатимӕ диссаджы мбал ни, кӕй мӕ цӕруй, ӕмӕ ёй мӕнӕ ёй мӕ дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй, хъӕлдзӕгӕй куыд фӕцӕрой. Ма бирӕ азты мидӕг канд Рахизфарсы районы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны кӕд бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр куыд хӕсса, абонӕй куыд хӕссы, афтӕ ма йӕ бирӕ азты мидӕг куыд хӕсса, иу нӕ кадджын Хуыцау нӕ ахӕм рӕсугъддзинад раттӕд. Стыр бузныг, стыр бузныг уын, нӕ уазджытӕ. Нӕ равдысты уазджытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Фысджыты Цӕдисы уӕнг, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Хуытыгаты Хъазыбег ӕмӕ Дамиры сфӕлдыстадӕн стыр аргъгӕнӕг, нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинады сгуыхт кусӕг, Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Реуазты Таймураз. Хъазбег, зонӕм ӕй, истӕм абон мӕнӕ дӕ дзӕбӕх ӕрдхорды тыххӕй цы зӕгъай ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Ер Дамир ам йӕхӕдӕг куы нӕ уаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Дамиры тыххӕй уаид ӕнцондӕр дзурӕн. Фӕлӕ кӕд афтӕ рауади ӕмӕ ам нӕ разы бады, уӕд ирон адӕммӕ ис ахӕм рӕсугъд ныхас. Лӕг цы аккаг у ӕмӕ йын цы аргъ кӕныс, уый йын йӕ цӕргӕйӕ зӕгъ. Хуыцауӕй фондзыссӕдз азы фӕцӕрын кӕнӕд, фӕлӕ уый фӕстӕ уый нал фӕхъӕуынц уыцы ныхӕстӕ. Хъӕуынц ӕрмӕстдӕр йӕ уадз ӕмӕ сӕ хъуса ӕмӕ разӕнгард кӕна. Дамиримӕ ӕз иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыдтӕн йӕ чингуыты презентацийы ӕмӕ алы хатт дӕр мӕ бон сыгъдӕг цӕсгомӕй зӕгъын вӕййы уый, ӕмӕ Дамир кӕй у ӕцӕгӕйдӕр Ирыстоны уарзондӕр хъӕбултӕй иу. Цӕмӕн уый дӕр зӕгъдзынӕн. Дамир кӕй тыххӕй фыста, уыдон, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цы скодтой сӕ адӕмӕн, сӕ Ирыстонӕн, уый йӕхӕдӕг у бирӕ аргъ. Ӕмӕ алы фыссӕг адӕймаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕмдӕр ӕнгӕс вӕййы йӕ хъайтартимӕ. Дамир дӕр йӕхӕдӕг хиойаккаг у ӕмӕ йын йӕхиуыл ныффыссой чиныг дӕр, роман дӕр. Бирӕты тыххӕй фыссынц кошмартӕ фысджытӕй. Ӕмӕ Дамир йӕ ном ирон адӕмы историйы сызгъӕрин дамгъӕтӕй чи ныффыста, Хӕудоны ӕмрӕнхъӕй ӕрӕвӕрӕн ис абон. Йӕхӕдӕг афтӕ нӕ нымайы. Уый йӕхӕдӕг куыд нымайы, уый йӕхи бар у. Ныртӕккӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, бирӕ ма ныффысдзынӕн, зӕгъгӕ. Уый йӕхи бар сты. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ма фысса, фӕлӕ ма йын йе рдӕс ӕмӕ ссӕдз азы баззади цӕрыны бон. Ӕз гӕды ныхӕстӕ нӕ уарзын. Дӕс ӕмӕ ссӕдз азы ма йын баззади, Ӕмӕ Йосе дӕс ӕмӕ ссӕдз азы хъуамӕ афтӕ раст радихтӕ кӕна, ӕмӕ алы дыууӕ азӕй дыууӕ азмӕ дӕр хъуамӕ уадза иу чиныг. Цыппӕрдӕсӕм аз рауагътой дыууӕ чиныджы. Ӕцӕг дзы иу уый чиныг нӕу, уый у Фатимӕйы чиныг. Ӕз афтӕ, о, ӕз сыгъдӕгзӕрдӕйӕ мӕ бон зӕгъын у, уыцы сылгоймаг цы диссаджы зӕрдӕйы уаг равдыста йӕ бинонты, йӕ хъӕбулты фыдмӕ, ӕмӕ уый уый куыст у. Фӕлӕ Дамир йӕхӕдӕг кӕй рауагъта, уый дӕр къаддӕр чиныг нӕу ӕмӕ къаддӕр бынат не рцахста ирон адӕмы прозӕйы. Мӕнӕн Дамирӕн йӕ чингуытӕ. Цӕмӕндӕр гӕсгӕ мӕ хӕдзары библиотекӕ чи у, уым сты афтӕ хицӕн ранӕвӕрд. Знон дӕр ӕмӕ сӕ абон дӕр райстон ма иу хатт ӕмӕ сӕм ӕркастӕн, ӕмӕ сӕм кӕсын нӕ хъӕуы, мӕнӕ зонгӕ сты иууылдӕр. Фӕлӕ ӕз дзы зӕгъынмӕ хъавын ме стыр дыууӕ хъайтары тыххӕй. Уыдонӕй иу у Токаты Георгий Гогки. Йе Токаты Гогкийы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд ӕй цы нӕ схуыдтой ӕмӕ дзы цы нӕ куыдӕй цавӕр уый уый афтӕ знаг у, уый алыгъди, ныууагъта йӕ Ирыстон, значит, хинӕй рацыди Советон Цӕдисыл, ауӕй кодта нӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ цы нӕ уыди. Фӕлӕ Дамир бацархайдта ууыл, цӕмӕй адӕм бамбарой, адӕмӕй зоной йӕ рӕстдзинад, йӕ уды сыгъдӕгдзинад. Ӕмӕ кӕмфӕнды куы уа ирон лӕг, уӕддӕр ирон у, уӕддӕр ын йӕ адӕмыхатт ничи аивдзӕни. Ӕмӕ ироны ном хӕссы, ӕмӕ йӕ ирондзинад уый та бӕрзонд хаста. Дамирӕн йӕ фыдыфыд хуынди Англис. Англис хуынди йӕ фыд. Ӕмӕ йӕ фыдыфыд Англис хуынди, ӕмӕ гыццылӕй афтӕ загъта Дамир, Ой, дам, зонгӕ дӕр нӕ кодтон, цавӕр паддзахад, фӕлӕ, дам, рацӕудзӕн рӕстӕг, ӕмӕ, дам, ӕз ӕнӕмӕнг хион хъуамӕ сӕмбӕлон уыцы паддзахады. Ӕмӕ йӕ ныхас сӕххӕст кодта. Ӕмӕ бузныг зӕгъын фӕнды мӕн ӕнӕмӕнг уӕды президент Галазты Ӕхсарбегӕн. Мӕн зӕгъын фӕнды бузныг иннӕтӕн, кӕцытӕ йын баххуыс кодтой. Дамир йӕ хъус ӕрдардта нӕ литературӕйы бирӕ ӕнӕхӕрд зӕххытӕ кӕм уыд, уыцы жанрмӕ, документалон уацмысты жанрмӕ. Ӕмӕ уым йӕ къухы ӕфты ахъаззаг ӕнтыстдзинӕдтӕ. Бӕллӕх Тӕтӕртуппы дзуары цур. Чи фембӕлд ирӕттӕй Сталинимӕ? Ироны портрет мӕйыл. Уыцы гыццыл стыр лӕг Хъулаты Хъуыбады ӕмӕ иннӕтӕ. Чиныг Ирон портрет мӕйыл стыр фӕзынд уыд нӕ литературӕ ӕмӕ нӕ историйы. Дамир бӕстон, бӕлвырд радзырдта ацы уацмысы не мзӕххон Токаты Георги Гогкийы хъысмӕты тыххӕй. Ӕмӕ та йын ам дӕр стыр аргъ скодтой чиныгкӕсджытӕ. Мӕнӕн бирӕ мӕ бон у радзурын Дамиры сфӕлдыстады тыххӕй. Ма иннӕ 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 хъайтартӕ мӕнӕ мӕн зӕгъын фӕнды, уырыссагау кӕй ныффыста, ома мӕнӕ «Застолье с царями», зӕгъгӕ, уый уый у легендарон министр уыди ӕмӕ у абон дӕр цардӕгас у, Хуыцау бирӕ цӕрӕнбон раттӕд, фӕлӕ Кучиты Эльбрус чи у, уый уыди ӕцӕгӕйдӕр хӕххон министр, кӕцы баивта цыппар республикӕйы сӕргълӕууӕджы Дамиры. Йӕ чиныг рауади интервьюйы хуызы. Ӕмӕ Эльбрус йӕхӕдӕг тынг бирӕ баххуыс кодта Дамирӕн, ацы чиныг цӕмӕй фӕзына, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ йӕ хабӕрттӕ иууылдӕр фӕкодта, фӕдзырдта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аивадон хуызы сӕ Давид Дамир срӕсугъд кодта, фӕлӕ уӕддӕр йӕ царды уавӕртӕ иууылдӕр йӕ сусӕгдзинӕдтӕ дӕр ма йын-иу радзырдта. Куыд базонгӕ йӕ бинойнагимӕ, куыд ӕй аскъӕфта, о, куыд нӕ йын ӕй лӕвӕрдтой, ӕмӕ куыд уыдӕттӕ иууылдӕр стӕй уӕд загъта, ӕз, дам, сомы кӕнын, дам, ӕрбауырнӕд дӕ, мӕ мӕ куы фехъусат, худинаг у, хистӕр у. Фӕлӕ, дам, цалынмӕ мӕнӕн Иосы бинойнаг Мӕ хӕдзары уыди, уӕдмӕ, дам, уыцы сылгоймагыл ме нгуылдз дӕр нӕ андзӕвыди. Уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕгъдау ӕмӕ фӕрнджын адӕм адӕймаг уыди, ӕмӕ уый йӕхӕдӕг дӕр. Дамирмӕ мӕнӕ йӕ бинойнаг кӕй ныффыста йӕхи тыххӕй, уый уым ахӕм ныхӕстӕ ис. Мӕнмӕ ис уыцы бар, Фатимӕ афтӕ зӕгъы. Мӕнмӕ ис уыцы бар, ӕмӕ ӕз хъуамӕ зӕгъон, куыд цардӕмбал, куыд ирон лӕг, куыд фыссӕг ӕмӕ мӕ хъӕбулты фыд. Йӕ уый йӕхӕдӕг у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм фӕзынд ӕмӕ йын мах зӕгъӕм, Фатимӕ, бузныг дын уӕд, нӕлгоймаг уӕд ахӕм зӕрдӕйы уаг кӕй и. Ӕмӕ афтӕ ӕнувыд кӕй дӕ, уый тыххӕй бузныг зӕгъӕм мах дӕуӕн. Ӕрцӕудзӕн ахӕм рӕстӕг уӕд, ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕ искӕд бон зӕгъдзысты, Цӕрай, Дамир, куыд рӕсугъд у дӕ фӕд. Мӕнӕ абон нӕ равдысты уазӕг Таймураз дӕр. Таймураз Дамирӕн йе сфӕлдыстад хорз зоны. Алы чиныг дӕр ын бакӕсыс, зонӕм ӕй. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ды дӕр зӕгъай абон дӕ хъуыдытӕ. Бузныг, бузныг. Ёзы бар мын кӕй радтай, уый тыххӕй, фӕлӕ мӕ дӕ Хъазбегмӕ хъусын, мӕ мӕхинымӕр хъуыды кӕнын. Йе рдӕбоны афтӕ рӕсугъд зӕгъын уыдзӕн ӕви нӕ, мӕ гӕсгӕ нӕ уыдзӕн. Мӕ дӕр фӕзминаг у, фӕзминаг у Хъазбег, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фӕлӕ цалдӕр азы размӕ ӕз Дамиримӕ куы базонгӕ дӕн, уӕд уый фӕстӕ хъуыды кодтон, йе рдӕм фӕхъуыды кӕнын. Зӕгъын, ох, сӕ афтӕ мӕ куыд бауагътой, уыцы лӕгимӕ раздӕр дӕхи куы нӕ базонгӕ кодтай, уӕд. Ӕмӕ афтӕ цард бауди, уыдис ӕмӕ кӕрӕдзийы базыдтам. Фӕлӕ фыццаг чиныг куы бакастӕн, мӕнӕ Хъазбег ӕрдӕбон кӕй тыххӕй загъта, нӕ, уӕд Ер дӕр ма афтӕ вӕййы. Ер скъола мах куы фӕвӕййӕм, нӕ, уӕд ахъуыды кӕнӕм, цал чиныг бакастӕ, цавӕр чингуытӕ бакастӕ, ӕмӕ иу хатт афтӕ вӕййы, ёсы чиныг цалдӕр хатты бакӕсыс, афтӕ вӕййы, нӕ? Ер махӕн дӕр нӕ бинонтӕ нӕ библиотекӕ чи у, нӕ, ём ис цалдӕр чиныджы. Кӕй бакастӕн иу цалдӕр хатты, фӕлӕ уӕ бауырнӕд, мӕнӕ мӕ хуыссӕны цур цы тумбочкӕ лӕууы, нӕ, ём ис ӕртӕккӕ иу ӕртӕ чиныджы. Дыууӕ та дзы сты Дамиры чингуытӕ. Ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, тынг ӕхсызгоныл кӕй ӕрхъуыды кодтай Кучиты Эльбрусы. Уый махӕн фӕкуыста нӕ Минздравы 26 азы, 26 азы. Паддзахады иу министр дӕр Эльбрус никуы бакуыста, никуы бакуыста. Ӕмӕ уый кӕй ӕрхъуыды кодта, уый махӕн тынг ӕхсызгон у. Куыд тыхджын дохтыр. Мӕн афтӕ зӕгъын, мӕнӕ иуӕй хатт совещаниты куы вӕййӕм, фӕсарӕнты, уӕд ӕй куы базонынц Ирыстоны, уӕд хистӕртӕ ӕрбацӕуынц мӕ бафӕрсынц, Эльбрус Борисович та куыд у? Мӕн ӕз ӕм афтӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ йемӕ куы ныхас кодтон, уӕд ын афтӕ зӕгъын. Уӕд министрады хицау уыдис министр Трофимов, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу итоги коллеги Мӕскуыйы куы цыди, уӕд-иу Эльбрус Борисович, ну, куы-иу бадти йе мкусджытимӕ, вот там-иу Трофимов коллеги куы байгом кодта, уӕд афтӕ загъта: А теперь попрошу Эльбруса Кучиева подняться в президиум. Мӕ дам цалдӕр хатты загътон, Эльбрус мӕ ном нӕ, фӕлӕ Эльбрусы, уӕддӕр дам алы хатт дӕр хуыдта Эльбрус. Мӕн тынг кад кодтой. Ӕмӕ-иу совещаниты куы вӕййӕм, уӕд-иу алы хатт бафӕрсӕм, куыд у, куыд у. Ӕмӕ Йосы чиныджы Дамир кӕй ныффыста, нӕ, уый мӕмӕ гӕсгӕ афтид Ирыстоны истори нӕу, фӕлӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, нӕ, уыдон хъуамӕ скъоладзаутӕ дӕр зоной. Ер хорз у мӕ уӕддӕр чиныг чиныг, чиныг чиныг у, фӕлӕ ма ӕртӕккӕ фӕсивӕдмӕ бакӕсут, ӕртӕккӕ сӕ куыд ахуыр кӕнынц ӕмӕ цӕмӕй ахуыр кӕнынц. Фӕлӕ ирон ӕвзаг ирон ӕвзаг у. Махӕй дарддӕр хуыздӕр мӕ рӕсугъддӕр куы нӕ кӕнӕм, цалынмӕ Дамир мӕнӕ мах ӕхсӕн ис, нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мах бӕсты ничи скӕндзӕн. Ӕмӕ Дамирӕн афтӕ зӕгъын, куыд мӕнӕ Ирыстоны райгуырӕн, Ӕрыдоны райгуырӕн лӕппу нӕ, стыр бузныг. Ер, уый размӕ кӕй загътай, Гокийы тыххӕй нӕ, уый у, уый у паддзахады адӕймаг. Уӕдӕ Дамир куыд фыста, 15 азы йыл куы цыдис бӕгъӕввадӕй, ӕмӕ уыцы трактор куы рцыдис, Фарзон, вот, Он его рахылдта, райхӕлдта ӕмӕ йын ногӕй сӕмбырд кодта. Бӕгъӕввадӕй, бӕгъӕввадӕй. Уӕдӕ Гогки куы ацыдис ахуыр кӕнынмӕ, нӕ, ахуыр кӕнынмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу фарастмӕ ссӕдз азы. Мӕ ма ер иу фарст кӕрӕдзимӕ афтӕ бафӕрсӕм, нӕ, мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъӕм, Сталин та, дам, кӕмӕй уыди, кӕцы мыггагӕй? Ӕмӕ хъуыды кӕнут, Финыджы Дамир, чиныджы Дамир куыд ныффыста, куы бацыдис йӕ кабинетмӕ, Сталинмӕ, мӕнӕ куы ахъӕбыс кодта, уӕд та мӕ хъусы, цӕй ирон лӕппу, иронау дам мӕ зоныс ӕви нӕ? Мӕнӕ уырыссагау дзуапп радта. Уый та йын уырыссагау радта дзуапп. Фӕлӕ йӕ бафарста. Ме рхъуамӕ хъуыды кӕнӕм, кӕм уыдис? Дамир, Хъазбегмӕ дӕр дӕ бон хъуыстон, мӕ мӕм алы хатт дӕр фӕхъус ӕмӕ йӕм хъусдзынӕн. Фӕзминаг у, фӕлӕ фыццаг дзуапп куы загътай, мӕнӕ адӕймаг ӕгас куы вӕййы, уӕд ын аргъ кӕнын хъӕуы аргъ. Ӕмӕ йо-иу царды, цард, цард, цард. Уый фӕстӕ адӕймаг бирӕ нӕ цӕры, цард афтӕ у. Мӕйы фӕстӕ фӕдзурӕм, хорз адӕймаг уыди, хорз адӕймаг уыди. Дамир, хъӕддых ма ныллӕуу. Иу дӕр Хуыцауӕй кӕнгӕ у, Хуыцаумӕ кӕнгӕ, алцыдӕр. Стӕй Хуыцау дӕр кӕсы, адӕймаг куыд цӕры, йӕ царды пълан куыд у. Дамир, стыр бузныг дӕн. Бузныг, бузныг. Ӕмӕ мӕ иу курдиат ис. Мӕнӕ та, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хъуыдытӕ дын зонын. Мӕ та мӕмӕ гӕсгӕ ацы аз ног чиныг хъуамӕ бакӕсӕм. Уырыссаг ӕвзагыл уа, ирон ӕвзагыл уа, нӕ, уӕддӕр ӕхсызгон уыдзӕн, фӕлӕ, Дамир, бирӕтӕ цӕр, уый тыххӕй дӕ хуызӕн лӕг чи у, нӕ, уый махӕн у зондамонӕг. Бузныг. Дзӕбӕх у, да. Бузныг, бузныг, бузныг. Стыр бузныг, Таймураз, стыр бузныг, Хъазбег. Алы адӕймагӕн дӕр зынаргъ ӕмӕ адджын вӕййы йӕ райгуырӕн хъӕу. Ӕмӕ кӕмӕн йӕ бон куыд вӕййы, уымӕй архайы йӕ хъӕубӕстӕн истӕмӕй арфӕйаг лӕггад бакӕнын. Ацы хъуыддаг Дамирӕн дӕр йӕ къухы бафтыд. Куыдӕй? Уый тыххӕй та нын бӕлвырддӕр зӕгъдзысты нӕ уазджытӕ. Дамирӕн йе мхъӕуккӕгтӕ сты Сӕлбиты Гоян ӕмӕ йӕ бинойнаг Ирӕ. Гоян абон не рбацыд нӕ равдыстмӕ. Дауыраты Таймураз Ирӕ дӕуӕн дӕр уарзон хъӕубӕсты у Хуымӕллӕг. Уый раст у, ӕцӕгӕйдӕр мӕ цард иууылдӕр баст у Хуымӕллӕгимӕ. Кӕд гуыргӕ уым нӕ ракодтон, уӕддӕр. Ӕмӕ Дамиры зонӕм, зӕгъӕн дӕр мӕ гыццыл ерынмӕ кӕрӕдзи зонӕм. Дамиры, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ ӕз тынг сӕрыстыр дӕн. Дамиримӕ ӕмдуджы кӕм иу ӕдуджы кӕй цӕрын, нӕ, уымӕй дӕн ӕз тынг сӕрыстыр. Уымӕн ӕмӕ Дамиры хорздзинӕдтӕн сбарӕн мӕнӕ афтӕ ма рауайӕд, ӕмӕ мӕнӕ мӕ цуры бады ӕмӕ йын ахӕм цӕстмӕхъус ныхӕстӕ кӕн, зӕгъгӕ. Нӕ, ӕз цы хъуыды кӕнын, уый ӕргомӕй зӕгъын афтӕ. Дамир, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕ Ирыстоны, ӕмӕ Дамирӕй ӕвзӕр чи зӕгъа, ничи. Уымӕн ӕмӕ Дамир цавӕрфӕнды бынаты куы куса, уӕддӕр уӕлдайхуызон нӕ кӕны. Мӕнӕ куыд у Дамир, мӕнӕ куыд у хуымӕтӕг лӕг, афтӕмӕй баззайы алы ран дӕр. Ӕмӕ йын адӕм уӕлдай арӕх уымӕн кӕнынц. Ер ахӕм гыццыл хабар, мӕнӕ Беслӕныхъӕуы сӕргълӕууӕг куы уыди, уӕд мӕ мад Беслӕныхъӕуы царди. Ӕмӕ-иу мӕ мад мӕнмӕ не рбадзырдта, фӕлӕ-иу Дамирмӕ бадзырдта: Дамир, мӕнӕ мӕ радиойы батарейтӕ нал кусынц, ӕмӕ ма мын ӕрбадав. Мӕ йӕ куыст ныууагъта ӕмӕ йӕ уыцы батарейтӕ ныххӕццӕ кодта. Йе ргъомӕн аргъ йой гыццыл цыдӕр у, фӕлӕ зӕрдӕйӕн та куыд у ӕмӕ йӕ ницы хъуаг уагъта. Ӕмӕ Дамирӕй ӕз дӕн тынг бузныг, ӕз дӕр, стӕй Гоян дӕр тынг бузныг, тынг. Дамирӕй ма ӕз ноджыдӕр бузныг уымӕн дӕн, ӕмӕ мӕ мад рухсаг уӕд, Ёй чырыны раз куыд рӕсугъд ныхӕстӕ радзырдта, уыдонӕн дӕр аргъ нӕй, рох дӕр мӕ нӕ кӕнынц, стӕй мӕ никуы ферох уыдзысты. Дамир йӕ чингуытӕ йӕ фыццаг чиныгӕй, мӕнӕ йӕ фӕстаг чиныгмӕ иу чиныг дӕр ахӕм нӕй, ӕмӕ дзы мах хӕдзар ма уа, ӕмӕ сӕ ма бакӕсӕм йӕ райдайӕнӕй йӕ кӕронмӕ. Ӕмӕ дзы алы чиныджы дӕр афтӕ уыйбӕрц уарзондзинад и, йӕ уый зӕгъынмӕ хъавын, Дамирӕн ис тынг стыр зӕрдӕ, уарзондзинадӕй йӕ тӕккӕ дзаг, уарзондзинад Ирыстонмӕ, ирон адӕммӕ, йӕ бинонтӕм, йӕ мадмӕ. Ӕз мӕнӕ иу ӕмдзӕвгӕ мад, зӕгъгӕ, цӕмӕй дын бафидон дӕ хӕрзтӕ, зӕгъгӕ, йӕ фӕрсы мӕ йӕхӕдӕг дзуапп дӕтты, нӕй сын бафидӕн ницӕмӕй, цасфӕнды куы архайон, уӕддӕр дын сӕ нӕ бафиддзынӕ, зӕгъгӕ. Ахӕм рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы Фыццаг ӕмдзӕвгӕ уыцы фыццаг. О, йемӕ куы зӕгъын, Германӕн чиныг райсӕм, мӕ хъӕу Хуымӕллӕг. Дамир ӕрмӕстдӕр фос-иу чиныг йеддӕмӕ куы ницы ныффыстаид, уӕддӕр уыди фаг ӕнӕхъӕн хъӕуӕн дӕр, стӕй йӕхи кадӕн дӕр. Уӕдӕ зарӕг Дауыраты Эдуардӕй фӕзары, Хуымӕллӕджы зарӕг ӕмӕ хой куы фӕзары, дам, уӕд мӕ бонӕн бадгӕ хъусын нӕу, лӕугӕ скӕнын. Уый ӕдзухдӕр. Ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ дзы и. Емӕ, куы зӕгъын, Дамирӕн аргъ нӕй. Ирӕ, махӕн абон ахӕм фадат ис, ӕмӕ иу зарӕгмӕ байхъусӕм мӕнӕ нӕ студийы. Хорзӕхӕй, стӕй та нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Сызгъӕрин фестай мӕ хъал хуымӕллӕг, Ныззылдта дардыл Иры бӕстастӕу, Хоры Уацилла мӕ хуымон лӕг, Ам хуры тынтӕй хӕдзар сарӕзта. Кӕсон дӕ лӕппу, исчи фӕфӕрсы, Сӕрыстырӕй йын уӕд ӕз фӕзӕгъын, Хуымӕллӕггаг дӕн, хуымӕллӕггаг дӕн, хуымӕллӕг донбыл мӕ царды авдӕн, гъей. Дӕ тохы заман хӕстон хъӕуыдтӕ, цыфӕнды зындӕн уыдтӕ фӕразон, Уӕлахиз хастой дӕ мӕрдтон гуырдтӕ, салам джерызык ӕппӕты разӕй. Ӕхсар Володя ӕмӕ Хъуыбады сӕ хай ӕфтыдтой дӕ бӕрзонд кадыл, Дӕлӕ Мӕскуыйы нӕхи Светлана ӕгас бӕстӕйыл цӕхӕртӕ калы. Ам хортауджытӕ куы цӕры рагӕй, зӕхх уалдзӕг стӕфсы сӕ удты хъармӕй, хӕмпус ауадзмӕ цы гаг ӕрхауы, Иры бӕркадыл бӕркад ӕфтауы. Цӕлыччы быдыр, намысы быдыр, Харитоныл зырау дымгӕ зары, Фӕндагӕй иу фарс фыдӕлты къуыбыр, Хадзы Батыры йӕ зӕрдыл дары. Згъоры цастӕ цӕудзӕн ӕнустӕ, Митяйы зарӕг зӕлдзӕн дӕ кадӕн, Ӕмӕ нӕрдзӕнис кӕстӕрты хъусты, Хуымӕллӕггаг дӕн, хуымӕллӕггаг дӕн, гъей! Ам хортауджытӕ кусӕры рагӕй, Зӕхх уалдзӕг стӕфсы сӕ удты хъармӕй, Хӕмпус ауадзма цы гаг ӕрхауы, Иры бӕркадыл бӕркад ӕфтауы. Роман ӕрзӕлис кӕстӕрты хъустӕ, Хуымӕллӕггаг дӕн, хуымӕллӕггаг дӕн, гъей. Хёй та хуымӕллӕг диссаджы ирон зӕронддӕр хъӕутӕй иу, Ирыстоны кадджын хъӕутӕй иу. Ӕмӕ уыцы зарӕгмӕ хъусгӕйӕ ӕцӕгӕйдӕр адӕймаджы стӕй ӕз ӕдзухдӕр афтӕ фӕкӕсын, Дамиры чингуытӕ куы фӕкӕсын, уӕд сӕ сӕ нӕмттӕ сын ивгӕ нӕ кӕны. Кӕй кой кӕн, уыдонӕн дзы вӕййынц ӕцӕгӕйдӕр сӕ нӕмттӕ, сӕ мыггӕгтӕ. Мӕ мӕм ахӕм хорз кӕсы, уыдон се ппӕты дӕр зонын, мӕ куы фӕкӕсын, уӕд афтӕ мӕ цӕсты раз сӕ сурӕттӕ рацӕуынц. Емӕ уый дӕр тынг хорз у, стӕй сты тынг ӕнцон кӕсӕн Дамиры чингуытӕ. Цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ дзы стӕй дзы адӕймаг тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ райсдзӕн йӕхицӕй, йӕхицӕн. Ахӕм тынг хорз чингуытӕ сты Дамирӕн. Емӕ ӕз куы зӕгъын, ӕнӕ фыдӕй схъомыл и сидзӕрӕй, ӕз дӕр афтӕ схъомыл дӕн нӕ фыдӕй, ӕмӕ нӕ фӕчъизи кодта йӕ фыды цӕсгом. Йӕ райдайӕнӕй йӕ кӕронмӕ хол архайдта, цӕмӕй йӕ адӕмӕн, Ирыстоны адӕмӕн, йӕ къабӕзтӕн кӕнӕ йӕ зонгӕтӕн кӕнӕ хорздзинӕдтӕ. Йеддӕмӕ ма кӕс, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы рацыдис чиныг Кӕсӕбиты Митя, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ куы райстон мӕ къухмӕ, йӕ лӕппу, Митяйы лӕппу Борик нӕм ӕй схӕццӕ кодта, Гоянӕн дам ӕй сласон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕ райстон мӕ къухмӕ, ӕмӕ ницуал бакуыстон. Куыд ӕй райдыдтон, афтӕ йӕ кӕронмӕ цалынмӕ бакастӕн, код ме нӕ ныууагътон. Мӕ хой дӕр цас хорздзинад у. Ома уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕдзӕстуарзон нӕу Дамир, йӕ алкӕмӕн дӕр йӕ цӕстуарзы хорздзинад. Ӕмӕ хой та уымӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йӕ хуыздӕр миниуӕг. Таймураз алы мыггагмӕ дӕр вӕййы ахӕм лӕгтӕ ӕмӕ дзы мыггаг сӕрбӕрзӕдтӕ бӕрзонд хӕссынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сымах мыггаджы ахӕм лӕгтӕй иу у Дамир. Мӕ дӕ ныхӕсты иунӕг грамм дӕр уырыссагау зӕгъын рӕдыддзинад нӕй. Мӕ размӕ мӕнӕ Иринӕ ме фсымӕр тыххӕй цы ныхӕстӕ загъта, уый тыххӕй уӕд уымӕн дӕр стыр бузныг. Дамир уыцы мыггаджы, мах мыггаджы ахсы, ну, ерӕй ӕгӕр тынг дзы йӕ цуры не ппӕлын, фӕлӕ махӕн нӕ мыггаг фыццаджыдӕр бӕтты, мыггаджы размӕ кӕны, кӕстӕртӕн зонд амоны. Ӕмӕ уыцы алы мыггаджы дӕр Дамиры лӕгтӕ куы уа, уӕд уыцы мыггагӕн фесӕфӕн нӕй. Тас ницӕмӕй. Ӕмӕ Дамир, бузныг, кӕй кӕныс мӕнӕ мыггагӕн, ой. Дамир ӕрдӕбон мӕнӕ Иринӕ дӕр загъта, хӕсты йӕ фыд баззадис. Фӕлӕ фыццаджыдӕр Дамир мӕнӕ мыггагӕн адджын уый у, ӕмӕ мыггаджы уый бӕтты. Ӕмӕ Йосы хорздзинад фыццаджыдӕр ӕм баззадис, к сожалению, йӕ фыдӕй нӕ, фӕлӕ йӕ мадӕй. Ӕмӕ йӕ мад сидзӕргӕсӕй баззадис ӕмӕ Дамиры мыггагыл мыггагӕй иу фарст нӕ ракодта, фӕлӕ йӕ наоборот мыггагырдӕм баста, мыггагыл ӕй мыггагмӕ кодта. Ӕмӕ иунӕг хабар дӕр йе ртӕккӕ дӕр мыггаджы нӕ вӕййы ӕмӕ дзы Дамир особенно йӕ зындзинад уӕд Дамир алы ран дӕр уым вӕййы. Мӕ уой тыххӕй мах Дамирӕй стыр бузныг стӕм. Фӕлӕ йом культурный мероприятитӕ скодтам ӕмӕ Мах дӕр ныхасӕй фехъуыстам, зӕгъгӕ, хистӕрты дӕр банымадтат, мыггаджы сылгоймӕгты, стӕй мӕнӕ фӕсивӕдӕй. Мӕнӕ йӕ сывӕллӕтты дӕр ма. Хъомылдӕр сывӕллӕттӕн чингуытӕ, уым кафынырдыгӕй дӕр, ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын тыххӕй дӕр, уым хуыздӕр чи акафа, чи Ой, тыххӕй скодтам конкурстӕ. Хорз уайт иннӕ мыггӕгтӕ дӕр хиойдӕн Ӕмӕ ой, Дамир раджы, ну, кӕйдӕр загъдау, оргкомитет цы уыдис, уыдон дӕр сӕхи иу фарс нӕ ракодтой. Ерман иу хабар зӕгъын. Ӕнӕхъӕн мыггаджы Мыггагӕй фронтмӕ ацыдис 201 человек, ӕмӕ дзы 85 хӕстоны мах мыггагӕй хӕсты быдырӕй нал сыздӕхтысты. Ӕмӕ уыдонӕй ерӕй ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр зонынц махӕн элитӕ цы у, уый. Мӕнӕ махӕн нӕ прославленная летчица, ночная бомбардировщица. Мӕ махӕн элитӕ нӕ хо фснайдис мӕнӕ аллея кӕм ис, уым. Ӕмӕ уым алы девятый май дӕр Уӕлахиз бон, йом мыггаг сӕмбырд вӕййынц. Ермӕнӕ ацы аз дӕр йом мӕ къаддӕр иу иу стайы къаддӕр нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ дзы уыдис сывӕллӕттӕ дӕр, сылгоймӕгтӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр. Ӕмӕ уын бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут Дамиры кӕй сбуц кодтат уӕ уӕздан ныхасӕй. Ирӕ, Таймураз, бузныг уын, ӕркӕд гӕнӕни, уӕд мӕнӕ Дамирӕй нӕ зоны, махмӕ ахӕм ӕхсызгондзинад ныртӕккӕ равдисдзыстӕм ӕмӕ мӕнӕ иумӕ цалдӕр азы размӕ бакуыстам зарӕгыл. Мӕ домбай хӕрӕфырт, зӕгъгӕ, уыцы зарӕгӕн йӕ ныхӕстӕ ныффыста Дамир. Кӕцы зарӕгӕй Дамир барӕвдыдта йӕ хъӕбулы хъӕбулты Зауырбег ӕмӕ Махарбег. Ӕмӕ абон нын ахӕм фадат ис, ӕмӕ уыцы клипмӕ дӕр бакӕсӕм нӕ равдысты хорзӕхӕй. Сӕрдыгон цъӕх изӕр цӕй диссаг у хъӕуы, Цӕлхыдзагмӕ арвыл уӕлӕуӕз куы ссӕуы. Куы скалынц йӕ фале стъалытӕ цӕхӕртӕ, Уӕд цардбӕлон фесты ныййарӕджы зӕрдӕ. Йӕ домбай хӕрӕфырт ӕрбады йӕ цуры, Ӕмӕ йын дада дӕр йӕ ныстуантӕ дзуры. Ӕрцӕры зӕххон цин сӕ цӕстыты нгасы. О, цас амонд вӕййы сӕ уӕздан ныхасы! Кӕхцгӕнӕны бон нын ныххостай ды нӕ дуар, Цыма нӕм ӕрыздӕхт нӕ фыдӕлты рухс дзуар. Цы зарджытӕ кодтам, цы фӕндыртӕ цагътам, Хӕрӕфырты цинӕй нӕ мондӕгтӕ суагъта. Цӕй зынаргъ у Иры ӕвӕдза хӕрӕфырты, Хӕдзарӕн ӕххӕст лӕг мыггагӕн зӕрдӕ ныфсы. Уӕлдай буцгонд вӕййы, уӕлдай уарзт уый райсы. Йӕ мады цӕгатӕй, йӕ мады рвадӕлтӕй. Цы ссарӕм лӕварӕн мах абон дӕу аккаг? Кӕддӕр-иу нӕ фыдӕлтӕм бахъомыл байраг. Хызти-иу уый уӕлӕ кӕрдӕгджын уӕлвӕзты, Ӕфсати йӕм хӕхты, зылдис-иу сӕ бӕсты. Йӕ бӕрзонд тӕрыны хӕлӕрттывта зыгъары. Уый домдта лӕппутӕ лӕгдзинады хсары. Цӕхӕрцӕст лӕгты дзуар лӕппуйӕ лӕггӕнӕг. Цӕуӕд-иу дӕ фарсмӕ, уӕд дын-иу хӕрзгӕнӕг. Ирыстон дӕ бар у йӕ фидӕн, йе стыр кад, фыдӕлты къухӕй дзы цы рухс дыргъдон ӕрзад. Уый ма бауадз искуы фыддӕрагӕн калын, Знаджы къухӕй йӕм ма уадз ды ӕвналын. Хъӕбулы хъӕбул нӕм уӕлдай тынгдӕр кадджын гъе. Дӕ ном дӕр нӕ удтӕн фӕлмӕн дзырдауадджын гъе. Ирыстон куыд райа дӕ ныхас дӕ цытӕй гъе. Йӕ рӕсугъд фӕндӕгтыл ды бафсӕд цӕуынтӕй гъе. Ирыстон куыд райа дӕ ныхас дӕ цытӕй Йӕ рӕсугъд фӕндӕгтыл ды бафсӕд цӕуынтӕй. Абон нӕ равдысты мах дзурӕм Даураты Дамиры сфӕлдыстады тыххӕй. Нӕ уазджытӕ Дамирӕн йӕ хорз ӕрдхорд, нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг, скульптор Дзбойты Михаил йӕ уӕздан бинойнаг Соняимӕ. Стӕй Колыты Аксойы номыл премийы лауреат, республикӕйы сылгоймӕгты комитеты сӕрдары хӕдивӕг. Зонын ӕй, бирӕ цыдӕртӕ ма ранымайын дӕу тыххӕй, фӕлӕ Теодон зӕгъдзынӕн Таутиаты Минтӕ. Михаил, бахатыр кӕн, дӕуӕн Йосы кадджын ном кӕй нӕ загътон, Хетӕгкаты Къостайы премийы номыл лауреат. Стӕй ма дзы цалдӕр премийы. О, мӕ уыцы премитӕ куы нымайӕм, уӕд нын Дамирӕн рӕстӕг нал баззайдзӕн. Миша, ӕз ӕй зонын, Дамиримӕ сымах тынг рагӕй зонгӕ стут. Ӕмӕ ӕмӕ ма йын абон дӕ хорзӕхӕй уе ргом бонтӕ йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕн ӕмӕ йын ӕхсызгон уа. Уый ӕцӕгӕйдӕр диссаджы хорз у. Ӕз Хъарман-Сындзыхъӕуы скъолайы каст фӕдӕн, ахуыр фӕдӕн мӕ бацыдтӕн педучилищемӕ. Ӕмӕ мӕнӕ цыма ӕвзаргӕ ракодтой ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй хорз фӕсивӕд, рӕсугъд фӕсивӕд, ӕгъдауджын фӕсивӕд, чызгӕй лӕппуйӕ. Мӕнӕ цыма иу бинонтӕй иннӕ бинонты хсӕн ӕрбахаудтӕн, афтӕ мӕм фӕкӕны. Уый педагогон университет. Педагогон училище. Ахӕм ам уд, ам зӕрдӕ, ам зонд, ам, ам хиц уыдыстӕм кӕрӕдзиуыл. Кӕрӕдзиуыл афтӕ ӕфсымӕртау ӕмӕ хотау уыдыстӕм. Зонгӕ дӕр нӕ байстам, зонгӕ. Фӕлӕ афтӕ куыддӕртӕй-куыддӕртӕй ӕмӕ арӕхдӕр иумӕ-иу уыдыстӕм. Дамир, Къӕбойты Мурат, Гадаты Лазыр. Ӕмӕ Хуыцау хорз ракодта, ӕмӕ педучилищейы мӕнӕн ахуыргӕнӕг нӕ уыди, ахӕм предмет мах нӕ зыдтам, ирон ӕвзаджы предмет. Ӕмӕ уый уыдис Зӕнджиаты Роза Цасолтанова. Уый скодта литературон кружок. Ӕмӕ мах нывгӕнджытӕ кӕд уыдыстӕм, уӕддӕр уыдон бацыдыстӕм. Лазыр дӕр, ӕз дӕр, йӕ мӕнӕ Тотраз Кокайты. Уый та бынтондӕр сфыссӕг ис. Ӕнӕуый художник хъуамӕ уыдаид. Уыцы литературон кружокы руаджы бынтондӕр сфыссӕг ис. Ныр лауреат Къостайы преми у. Ӕмӕ йӕ уыцы лымӕндзинад, ӕфсымӕрдзинад кӕд мӕ ӕз дӕу уарзын дӕм уыл нӕ ацыдис, фӕлӕ хъуыддаджы рдӕм дӕр. Йӕ васт рахизон хӕстӕдӕр Дамир горӕты хицау куы ссис Беслӕн, уыцы рӕстӕджы Дамиры руаджы ӕз сдӕн автор Беслӕнӕн бындур сывӕрдта Тлаттаты Беслӕнӕн. Уый руаджы. Стӕй ма Цыртдзӕвӕн скодтай, цыртдзӕвӕн. Омӕ мах абон равдисдзыстӕм уымӕн. Стӕй ма цалдӕр куыстӕн автор сдӕн Дамиры руаджы. Ӕмӕ нӕ лымӕндзинад афтӕ хуымӕтӕджы зонгӕдзинад нӕу, фӕлӕ хъуыддаджы иудзинад дӕр ӕм ис. Кӕрӕдзи ӕмбарӕм, стӕй уӕд нӕ зонд, стӕй нӕ бӕллицтӕ ӕнгӕс сты. Стӕй хӕрзӕрӕджы цыдӕр бӕрӕгбон конд уыди нӕ хӕдзары. Мӕ Дамир кӕддӕр ӕм писмо куыд ныффыстон армийӕ, ахӕм дӕр блокнотыл. Сӕ нывтӕ кӕм кодтон, ахӕм блокнотӕй цадӕр лист ратыдтон. Мӕ уый диссаджы хорз уыдис. Мӕ сӕ куыд бахъахъхъӕдта, уый дӕр мӕм дисмӕ кастис. Это, это, уыдонӕн афтӕ уӕлӕнгай ныхӕстӕ кӕнӕн. Уыдон сты цыдӕр иу мыггагӕй нӕуӕвгӕйӕ, иу мыггагӕй нӕуӕвгӕйӕ ӕфсымӕртӕ. Ма вӕййы ӕфсымӕр дӕр, омӕ ӕфсымӕр дӕр ма вӕййы. Уыцы писмо уый цӕгӕйдӕр диссаг уыди. Махмӕ бадынц йе мбӕлттимӕ, ну, юбилей дӕр ын уыдис. Ӕмӕ дын Дамир райдыдта кӕсын уыцы блокнот. Ну, уже сбур сты ахӕм блокнот сыфтӕ. Мӕ диссаг уый уыдис, ӕмӕ кӕсы, диссаг уал уый у, ӕмӕ ахӕм ӕрыгӕттӕ 20 азы мин цасдӕр цыди. В общем, иу фондзмӕ 20 аз дӕр нӕ цыди. Ӕрыгон лӕппутӕ, нӕ? Ӕмӕ фехъуыста радиойы Дамиры ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй уӕд Камалы ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, цалдӕры кастысты. Ӕмӕ, дам, Камалӕн дӕр ницы у, фӕлӕ Дамирӕй стыр ныхӕстӕ ракодта. Мӕ фӕвӕййы уыцы ныхӕстӕй, уӕллӕй, лӕг дӕ лӕг. Тынг диссаг. Сӕ сырвыста, ӕмӕ 40 азӕй сӕ фылдӕр фӕхъахъхъӕдтон. Ӕрмӕст зынаргъ куы нӕ уыдаиккой осетты. Ӕмӕ, ӕмӕ ды куы федтай Альбинӕ уым, куыд йӕхицӕн куыд ӕхсызгон уыди, уый. Ӕз ын ӕй лӕвары хуызӕн схастон. Ӕз мӕ цӕссыгтӕ фӕкалдтон, ӕхсызгон. Дамир, мӕнӕ ис ӕрмӕг, мӕнӕ режиссерӕн зӕгъӕм ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, стӕй та уый фӕстӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Даураты Дамирмӕ цы ӕгъдау ӕмӕ цы фарн ис, адӕмы ӕхсӕнмӕ цы рӕсугъд зӕрдӕйы хӕссы, уый хорз зонынц йӕ хъӕуккӕгтӕ, йӕ бирӕ хорз ӕмгӕрттӕ. Бирӕтӕ йӕ зонынц, Дамир ӕрмӕст сфӕлдыстадон куыст нӕ кодта. Аст азы дӕргъы куыста Беслӕны горӕты бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Уыцы бӕрнон бынаты куы ралӕууыд Дамир, уӕд уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ сарӕзта беслӕйнӕгтӕн, ӕмӕ се ппӕт лӕг нӕ фӕуыдзӕн нымад. Абон дӕр Дамир ӕххуыс кӕны ӕрыгон журналисттӕн, поэттӕн, прозаиктӕн. Уыдонӕй бирӕтӕ кусынц Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы дзыллон информацийы фӕрӕзты. Минтӕ, дӕ хорз хӕлар, дӕ уарзон фыссӕг Дамиры тыххӕй ды дӕр куы зӕгъис дӕ хъуыдытӕ. Мӕ хорз хӕлар иудадзыг нӕу, стӕй мӕ зонгӕ нӕу, фӕлӕ ма мӕ дзӕбӕхтиу дӕр у. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕз Дамиры цы бон базыдтон, Альбинӕ, уыцы бонӕй фӕстӕмӕ абоны онг хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бон нӕй, ӕмӕ йын йӕ чиныг ма райсон, кӕнӕ та йын йӕ хорз хабӕрттӕ ма фехъусон. Йӕ цардӕмбал Фатимӕимӕ дӕр тынг ӕнгом цӕрӕм. Фӕлӕ йӕ куы базыдтон, стӕй фарӕстӕм азы Беслӕныхъӕуы цӕргӕйӕ, уӕд мӕ зӕрды ӕрӕфтыди, зӕгъын, стӕ-ма амӕн йӕ чингуытӕ тынг куы ппӕлынц, уӕд дзы ӕз дӕр иу цалдӕр райсон, зӕгъгӕ, мӕ библиотекӕмӕ бацыдтӕн, рахастон ӕмӕ ӕппӕты фыццаг райстон сӕрдыгон фӕткъуытӕ, зӕгъгӕ, ахӕм чиныг. Йӕ фыццаг радзырдтӕ, о. Мӕ ме мкусӕг Тамара Джерджиаты мын афтӕ зӕгъы, уырдыгӕй, дам, райдай. Ӕмӕ дзы мӕ йӕ куы бакастӕн, уӕд мӕхицӕн бирӕ алыхуызон хатдзӕгтӕ скодтон. Ӕмӕ афтӕ зӕгъын, уӕдӕ ӕз Дамиры чингуытӕй хъуамӕ гом урок равдисон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ скодтам мӕнӕ уыцы гыццыл стыр лӕг, зӕгъгӕ, уыцы чиныгӕй. Ӕмӕ йын йӕхи ӕрбахуыдтам, мӕнӕ Дамир ам бады. О, йӕхи дӕр ын ӕрбахуыдта ӕмӕ алы фарӕстӕм къласы уыдысты ӕмӕ алы сывӕллонӕн дӕр уыди цавӕрдӕр радзырд баргонд. Ӕмӕ Хёсы радзырдтӕ куы радзырдтой сӕхицӕн, уый фӕстӕ сӕ фарстон, Ӕмӕ цы дзы райстай дӕхицӕн, ма афтӕ зӕгъы, ӕз дам абоны онг Хъулаты Хъуыбады чи уыди, уый нӕ зыдтон, Галазты Ӕхсарбег чи уыди, уый нӕ зыдтон, Хъӕбӕлоты Билар чи уыди, уый нӕ зыдтон. Фӕлӕ, дам, мах цалынмӕ цӕрӕм, уӕдмӕ уыцы хабӕрттӕ никуы ферох кӕндзыстӕм. Гъер мӕнӕ мӕ къухы ис чиныг Дамир Дауров, мӕнӕ иу фынджы уӕлхъус паддзахтимӕ, зӕгъгӕ, йӕ тӕлмац афтӕ у. Ӕмӕ ацы чиныг куы райстон ӕмӕ куы бакастӕн, уӕд мӕм афтӕ кастис, цыма ӕз дӕр хосы цауты архайӕг дӕн. Уыцы хабӕртты хуымӕтӕг ӕвзагӕй. Хуымӕтӕг ӕвзагӕй, о. Стӕй уӕд ма иу чиныг мӕнӕ Тӕтӕртуппы бынмӕ цы стыр фыдбылыз ӕрцыди, Михал, уый дӕуӕй хуыздӕр ничи зоны, ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ адӕймаджы сӕрыхъуын арц лӕууы, уыцы хабӕрттӕ куы кӕсай, уӕд, зӕгъгӕ, мӕ ма дзы хёйы тыххӕй дӕр ис ноджыдӕр расстрел у святого Тӕтӕртуппа, зӕгъгӕ. Мӕн цыфӕнды ӕртӕккӕ ацы хабӕрттӕ кӕнгӕйӕ, Дамиры чингуытӕ иууылдӕр нӕ фӕсивӕдӕн мӕнӕ афтӕ ӕстъолы лӕвӕргӕ куы уаиккой, уый мӕ фӕнды. Дамир хорз, бирӕ хорз чингуытӕ ныффыста. Мӕ хосы чингуытӕй иу дӕр ахӕм нӕй, ӕз дзы кӕрӕй-кӕронмӕ кӕй нӕ бакастӕн. Мӕ мӕ фӕнды, нӕ фӕсивӕд дӕр иууылдӕр уыдоны фӕстӕ куы цӕуиккой, уый. Гемӕ мах дӕр архайӕм, цӕмӕй Дамиры сфӕлдыстад зоной ӕрыгон фӕсивӕд. Михаил, де рдхордӕн арфӕйы ныхӕстӕ дӕ бон у зӕгъын абон. Адӕмы цӕст уынаг у, адӕмы цӕст. Ӕмӕ йӕ риу чи хойы, мӕнӕ сӕхӕмдӕй нӕхӕмдӕн зӕгъы, уый уыцы хабар хаттӕй-хатт зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Дамиры зон йӕ куыст кӕны сабыргай, дзӕбӕх ӕмӕ адӕм зӕд алы хъӕуы къуымты дӕр ӕй зонынц. Иу хатт ӕртӕ нузал кӕм ис уарт. Ӕмӕ Йослан афтӕ бадтыстӕм. Ӕмӕ афтӕ райдыдтой фысджыты кой цӕмӕндӕр кӕнын. Ӕмӕ чи ӕппӕлы, кӕй зоны, чи ӕппӕлы, ӕмӕ сӕ фылдӕр дзырдтой Дамиры тыххӕй. Уый ӕхсызгон уыди. Ӕмӕ афтӕ уалынмӕ дӕр куыддӕрӕй зонын зӕгъ ӕмӕ ахӕм дисы бацыдысты Дамиры зонгӕ ды зонгӕ зӕгъын бахуысмӕртӕ ӕмӕ мӕнӕ цыма Дамир йӕхӕдӕг уыди афтӕ ахӕм хабӕрттӕ бирӕ цыдис ӕмӕ цы дзы зӕгъынмӕ хъавын кӕд ӕмӕ адӕм уарзынц фыссӕджы уӕд хъуамӕ адӕмы хъӕлӕсмӕ дӕр ӕрхъусой хицауад дӕр ӕмӕ афтӕ вӕййы ортӕ допустим Гуычмӕзы Алеш куы нал уыдис йе та Георгий Тебеев куы нал уыдис уӕд адӕм Къостайы премийы цӕуын радта рӕстӕг зӕгъы ӕмӕ махӕдӕг дӕр стӕм ахӕм ӕвдисӕн уымӕн хаттӕй-хатт Къостайы преми кӕмӕн раттынц уый сӕ тыххӕй раттынц чидӕр адӕм разбой ай та чи уай куыд их кӕнгӕ ницы скодта фӕлӕ йӕ уый у Къостайы ӕгадгӕнӕн митӕ ӕмӕ ахӕмтӕ ис Ермӕ Дамир дӕр уыцы рӕнхъмӕ хауы, Гӕстӕн дӕр уыцы рӕнхъмӕ хауы. Ахӕмтӕ ис, кӕд адӕм сӕ уарзынц. Ӕмӕ сӕ кӕд уарзынц, уӕд хъуамӕ адӕмы уарзтӕн кад уа ӕмӕ йӕ ном уа. Адӕмы уарзондзинӕдтӕм кӕй ис, де сфӕлдыстад адӕммӕ кӕй цӕуы зӕрдӕмӕ, уый тыххӕй дӕуӕн ацы хӕрзиуӕг дӕттӕм, зӕгъгӕ, Къостайы преми дӕр ын саккаг кӕн. Ӕмӕ адӕмы хъӕлӕсмӕ хъусын хъӕуы. Дӕбецтӕ ныффыста, уыдон нӕ историйы сты, нӕ историйы. Куыд ӕвзагӕй фысты, куыд адӕймаг тухӕн нӕ кӕны йӕ бамбарыны. Мӕнӕ цыма йӕ зӕрдӕйы ӕмцӕф кӕны ацы чиныджы ныхас. Вот как, вот какого-то... Адӕм ӕнкъары, адӕм ӕмбары, адӕмӕн дӕр уый тыххӕй у ӕнцон. Аивады уый куы нӕ уа, уӕд дзӕгъӕлы уыд архайд. Адӕмы зӕрдӕмӕ дын куы нӕ цӕуа, уӕд кӕмӕ кӕныс кӕнгӕ Ацы аз литературӕйы аз у, зонӕм ӕй иууылдӕр, ӕмӕ ӕрмӕст литературӕйы кусджытӕ нӕ, фӕлӕ иууылдӕр аивады кусджытӕ ды дӕр уыдонмӕ хауыс. Мах иууылдӕр хол архайӕм, цӕмӕй нӕ Ирыстон рӕсугъд уа, дзӕбӕх уа, нӕ фӕсивӕд рӕсугъд фӕндагыл ацӕуой. Махмӕ тынг хорз фӕсивӕд и. Ничи дзы зӕгъдзӕн афтӕ нӕ уӕдӕ Хуыцау бахизӕд, иу гӕрах ма фӕцӕуӕд. Цымӕ иуылдӕр нӕ уӕлхъус нӕ уаиккой. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы мӕнӕ ӕппӕт разӕй Дамирӕн, уый фӕстӕ Михалӕн, се ппӕтӕн дӕр аивады кусджытӕн стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ма сӕ къухы куыд бафта, уый. Бузныг, бузныг, Мит. Дӕр ӕнӕниздзинад. Дамир, хермӕ фӕнды, цӕмӕй ды дӕр дӕ арфӕйы ныхас зӕгъай абон нӕ уазджытӕн, стӕй мӕнӕ Ирыстоны цӕрджытӕн, абон нӕм чи кӕсы, дӕ хорзӕхӕй. Ӕппӕты разӕй Альбинӕ арфӕ кӕнын дӕуӕн, арфӕ кӕнын телеуынады кусджытӕн. Литературӕйы аз у ӕмӕ литературӕмӕ фысджытӕм уе ргом раздӕхтат, уый адӕмы хъӕугӕ кӕны. Фысджытӕ хатгай хъаст байдайынц, фаг ӕргом нӕм не здахынц мыхуыры фӕрӕзтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уын йӕ рабон кӕй скодтат, уый сӕдӕй фыццаг куыд рауайа, уыцы амонд уӕхи дӕр уӕд, стӕй фысджытӕ дӕр уӕд. Германа кӕй ӕрбахуыдтай, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр мӕхи номӕй арфӕ кӕнын. Бузныг. Хатгай мӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Ахӕфтӕ мӕ тынг феппӕлдысты, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Арфӕйы ныхас ӕдзухдӕр ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн. Йе рдӕхӕдӕгӕй федтай, абон цас арфӕйы ныхӕстӕ загътой, цас дзӕбӕх ныхӕстӕ. Емӕ Ӕгайтма кӕд мӕнӕн хо цы хабӕрттӕ мӕ къухы фтынц, уӕд мӕхицӕн дӕр ӕхсызгон у, мӕ бинонтӕ, мӕ мыггаг ӕмӕ мӕ хъӕубӕстӕн. Ӕз ӕрмӕст мӕхицӕн нӕ кӕнын, фӕлӕ уыцы кад хауы мыггагмӕ, бинонтӕм, хъӕубӕстӕм, стӕй мӕ хӕлӕрттӕм. Емӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, стыр бузныг. Кӕд нын ма не скӕна Хуыцау царды бонтӕ радта, уӕд архайдзынӕн цӕмӕй ма мӕ къухы исты бафта адӕмӕн Ирыстонӕн лӕггад кӕнын. Ӕнӕмӕнг, аивад чи уарзы, уыдон алы аз дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Бузныг, бузныг. Ӕз та ма йӕм ӕрмӕст бафтауон. Нӕхицӕн стыр амондыл банымайӕн ис, уый ӕмӕ Даураты Дамиры хуызӕн куырыхон адӕймагимӕ ӕмдугон кӕй стӕм. Бузныг стӕм Дунескӕнӕгӕй, кӕй нын балӕвар кодта фадат хайджын ын йӕ хӕлардзинадӕй, йӕ рӕсугъд удыскондӕй, йӕ курдиатӕй. Хынцынӕй, Дамир, адӕм дӕ уарзынц. Адӕмы фарн та бирӕ у, ды та уымӕй дӕ хайджын. Сымахӕн та равдыстмӕ кӕсджытӕ зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ уын зӕрдӕ ӕвӕрын ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ, мадӕлон ӕвзагыл литературӕмӕ стыр ӕвӕрӕн чи хӕссы, йӕ хъарутыл ӕнауӕрдгӕйӕ ахӕм рӕсугъд курдиатджын адӕмимӕ фембӕлдтӕй.